Aqyuif nyir aqyuif navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif awqni tiqkawv lof par yawmuiq jir mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov mir-a lor arlawq. Tersar aqjox lawr maqsiq arlawq, gaqlar mir-a laq maqgaqlar nya laer khawf bawfdeuq kov naeqlaf yawf de arlawq. Nymrcif nar yaerdawq nar-eu shardawq-eu aryamq pyeuf-eu mae arlawq, ngaq nae par yamawr joer nga. Nymrcif nar beu jawrnan jawr nyiq mir ngae mir yaerdawq nar shardawq-eu nar beu yaerdawq khawqnymr jawr gar mr cawq deuq arlawq. Laer tiqjawr tiqghaq tiqghaq laer jav-a heupov nar ngaq nae yamawr joer nga arlawq, aqyuif nyir deuq le. Dzeurlaf ngae nan jawrnan nar beu ngaq-euq รายการ nar lawr, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq, khoernar beu tiqjawr tiqpov arlawq ngaq-euq live, ngaq-euq รายการ pyeuf ma arlawq. Nar jawr jawr nyiq nan nan nar beu yamawr nga lawr arlawq, nawqha haeq gar yaerdawq khawqnymr pawnae ไลฟ์สด kharjanr ngae davlar-eu heu jawrnan jawr nyiq mir ngae mir nar tiqghaq tiqghaq par mae lawr arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif nar, ngaq nae yamawr joer-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Hawrjeq lawr, nymrcif nar, 2024 khof lafkhoer, ghawqmya pov arlawq, aqdui ha yawshuif shuif laer yacan anr lef garma pyeuf mir-a lawr arlawq. Maeqhu paw aqjeq pyeuflar aqnymr ghae-eu laer, aqdui ha maqsiq nya-eu mir-a lawr arlawq. Yawqha nae tiqpov-iq maqcan haw-eu garma pyeuf nga. 2024 heu-a, awr ni Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lar-anr tiqnan-anr nae iqnan beu วันที่ 9 nga lawr arlawq. Iqnan keuvni Miqyaer sheuqhae-awr bosav naeqlaf mirnae arlawq, yadaef keuv mir-a lawr arlawq. Nar maeqhu paw khawfni arlawq, haeq gar 2024 khof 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 lan ni Miqyaer sheuqhae lof-aer, Miqyaer nae garma panmaeq laf-eu lof-aer, aqdui ha can gharduq arlawq, 2024 khof 4 khof heu khof lafkhoer nar, yawqha nae tiqpov-ir maqcan haw-eu garma pyeuf lawr khawfni, maeqhu paw aqjeq pyeuflar laer siqnya-eu Miqyaer lawr, Aqda Miqyaer nawq ngaq-anr sheuqhae naeqlaf-awr, garma heu can nya-eu aqgeu kanr can-eu, maqpov duq maqpov mawr deuq nar-awq ni pov duq pov mawr nae haeq heu khof lafkhoer lawr, can davle-awr Miqyaer lafkhoer heu 2024 khof lafkhoer khawfni, yawmuiq paq-aer saqsaq ler nyani Miqyaer panmaeq naeqlaf taef-a, sheuqhae naeqlaf taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae nymq-mr nar beu haeq gar uqshawq paw nar arciv yawcaef mir-a siq arlawq, nar uqcif tawq arciv yawcaef laer nar beu narghanr nar beu, teu nar beu maqcaef mir-a lawr lawr. Aerkhawfni nymq-mr nar uqshawq paw arciv tiqsanq sanq byanlar nga lawr lawr, heujeq ngaer gaq lof, ngaer par mir-a mawf teu, gaq gaq arciv yawcaef par caef caef nga lawr. Haeq gar nae nar, gar nae nar yawcaef caef-a nae yawsaq saq ya-anr ircaf ngae tiqjawr khawfni arlawq, yawqha mawrdo yawqha yawmuiq paq hawsav-awq laer khawfni aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Heujeq lawr, aqdui ha jir yawqha mawrdo yawqha maqhawsav nar khawfni lawr, yawqha yawqha maqhawsav nar-awq ni aqcawq khawf maqcawba nya laer lawr. Aqjox aerle khawfni tsawrhaqzaq heu-aq, pyurshuir shaer arnav jav-euq lof khawfni jawrsar maqdov nar lawr, tiqjeq maqjanr nya nga lawr. Yawqha ir mawf gar maqya ir, yawqha janr mawf jeq maqya janr, yawqha mr mawf jeq maqya mr laer lawr. Pyur nae maqyaer caev nya-eu aqyuif huiqdzaeq dzae taef-a. Yawmuiq jawrsar dov-eu jeq heu nga. Yawmuiq jawrsar dov heu nar aqgar nae lar nga nar, tiq arlawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-awr, nyiq, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer daef nar, smr, yawmuiq jawrsar dov dov-aer Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer daef nya nga arlawq. Teumirnae yawmuiq jawrsar dov heu nawq ngaq-anr yawqhar yawqha khawf saq maqgaq ni, khardaef mawf daef, kharjaq mawf jaq, kharmr mawf mr nar beu, mawrdo maqsar ngae arsaq saq-aer ngae-aq, loma ya yuf ir laf arsaq saq-aer ngae-aq, haeq lawr, pyurshuir arnav jav khawfni daefzir heu maqyaer khof nya-eu heu nar pyurshuir nae maqyaer caev nya-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae daefzir aqdui ha daefzir ha mirtsaq khoertav yawdaef daef heu-aq arlawq, Miqyaer kharbi daef-eu keuvni laqkhaq caer caer yawmuiq jawrsar dov dov-aer lawr, Miqyaer-euq gar heu mr heu tav poeqdzaeq maqjav nga aqyuif nyir deuq arlawq. Nar tov-aer nar Miqyaer gar tae ya mr jir-a laf laer tiqdawq nav narhaq mawf paq. Teulof aermawf jir maqngeur arlawq. Aermawf jeq-aq yawmuiq jawrsar dov dov aqgar ya mr aqjox ya mr lawr, Miqyaer gar mr deuq khawf muiq-a, lafnyir paw gar mr deuq khawf muiq-a, Miqyaer gar mr nae aqcawq-anr cawba deuq khawf muiq-a arlawq, Miqyaer gar mr deuq cawba deuq khawf muiq-a, bi taf deuq yawqjeq navluf arlawq. Aqyuif huiqdzaeq dzae jeq yawmuiq jawrsar dov jeq heu maqjav nar nawr ngar mr mawf jeq maqmr nya nga lawr arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo khawf yawqha hawsav-awr nae yawmuiq jawrsar dov lafkhoer arlawq, haeqgar Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae haeqgar maeqhu paw le dav heu aqyuif huiq nga laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Nar heu yawqha yawmuiq jawrsar dov Nar yawqha taef mr-eu yawqjir lafkhoer khawf yawmuiq jawrsar dov laqkhaq caer jeq byan nar khawf ni arlawq, yawqjir lafkhoer ghoer gaq jeq tiqbyan byan-anr nae Miqyaer gaq-eu jeq khawf ni mawrlar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar aqcawq khawf ni, har Miqyaer heu-aq heughaq daefzir haw-awr nae paqmar dir daef Miqyaer pyeuf nga laer khawf ni aqcawq yawshaef byanni nya tsawrhaq pyeuf mae lawr. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညတော့ ကျွန်မနဲ့ ပြန်ပြီးတော့မှ တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ခါတိုင်းတော့ တနင်္ဂနွေနေ့ည ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီညကတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ အခါ outreach မှာပေါ့နော် လုပ်ဆောင်နေတဲ့ လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်တွေ ဒီအင်္ဂါနေ့ညမှာတော့ အလှည့်ကျ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညတော့ ကျွန်မရဲ့ အလှည့်ကျတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်မလည်း ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ပြန်လည်ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အချိန်တိုင်းရောပေါ့နော် ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ အားပေးနေတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ အမြဲတမ်းပေါ့နော် ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အခါမှာ တခါတလေကျရင် အားနည်းချက်တွေ ခြွင်းချက်တွေ ရှိတဲ့အခါကျရင် အသံပျောက်သွားတယ်နော်။ ခါကျ ကျွန်မတို့ wifi က မကောင်းတဲ့အခါကျ ဟဲ့ အသံဘယ်ရောက်သွားလဲဆိုမှ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ တခါကျ ကျွန်မတို့ သတိမထားမိလိုက်တဲ့အခါမှာ ဒီ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ အသံမကြားတော့ဘူးနော်၊ ဟဲ့ အသံပျောက်သွားတယ်လို့ ရေးလာတဲ့အခါမှာ ကျွန်မတို့ ပြန်ပြီးတော့မှ အချိန်မီ အသံလေးထွက်လာအောင် ပြန်မှ လုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့အချိန်လည်း ရှိခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ကျွန်မတို့ ဒီ အခါ outreach မှာ လာပြီးတော့မှလည်း လာလည်လို့ရပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မတို့ လုပ်ဆောင်နေတဲ့အရာတွေကို လာပြီးတော့မှ လေ့လာလို့လည်း ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီရာသီကပေါ့နော် အခု ဒီ ဆောင်းတွင်း ကုန်တော့မယ်ထင်တယ်နော်။ အခုတော့ မနက်ပိုင်း နည်းနည်းလေး ဟို ဘာလဲ မြူလေးတွေ ကျပြီးတော့မှ နည်းနည်း ပြန်အေးလာတယ်။ ညနေပိုင်း နည်းနည်းအေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ နေ့လယ်ပိုင်းကျတော့ သိပ်မအေးဘူးပေါ့နော်။ ဒီကနေ ဒီရာသီဥတုက အပြောင်းအလဲ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျွန်မတို့ ဒီ အေးတဲ့ရာသီနဲ့ ပူတဲ့ရာသီကို အကူးအပြောင်းကာလမှာလည်း နှာစေး ချောင်းဆိုး လည်ပင်းနာ အဲ့လိုမျိုး ဖျားတာ နာတာတွေ ရှိကြတယ်ပေါ့နော်။ ဆို ကိုယ့်ကိုယ်လည်း ဂရုစိုက်ဖို့ လိုအပ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ အဓိကကလေ ကျန်းမာရေးပဲနော်။ လူကလေ ဘယ်လောက်ပဲ ပိုက်ဆံရှိရှိ ဘယ်လောက်ပဲ ငွေကြေးပြည့်စုံပြည့်စုံ ဘယ်လောက်ပဲ ကိုယ်ပညာတတ် ကိုယ်လုပ်ဆောင်တယ်ပဲပြောပြော ကျန်းမာရေးမကောင်းရင် ကိုယ်စိတ်ထင်တိုင်း ကိုယ်လုပ်လို့မရဘူးနော်။ အဓိကကတော့ ဒီကျန်းမာရေးကို ပိုက်ဆံနဲ့ ဝယ်လို့မရဘူးဆိုတာ ပြောချင်တာပါ။ ဒီ ကျွန်တော်တို့ လောကမှာ အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာလေ ပိုက်ဆံနဲ့ ဝယ်လို့မရတဲ့အရာ အများကြီးရှိတယ်။ ပိုက်ဆံနဲ့ လုပ်လို့ရတဲ့အရာလည်း ရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ပိုက်ဆံနဲ့ ဝယ်ယူလို့မရတဲ့အရာ အများကြီးရှိတယ်။ ဒီကျန်းမာရေးကကျတော့လေ ပိုက်ဆံဘယ်လောက်ပဲရှိရှိ တချို့ရောဂါတွေကလေ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဂရုမစိုက်တဲ့အခါမှာ ပိုက်ဆံဘယ်လောက်ပဲကုန်ကုန် နောက်ဆုံးကျတော့လေ ကယ်လို့မရတဲ့ အခြေအနေတွေ ဖြစ်သွားတဲ့အရာလည်း ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ ကျန်းမာရေးလည်း အထူးအရေးကြီးတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီကျန်းမာခြင်းက ဘယ်ကနေလာဆို ဘုရားခင်ဆီကနေ လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကျန်းမာတဲ့အခါမှာ ဘုရားမှုတော်လည်း ဆောင်နိုင်တယ်။ ကိုယ့်ရဲ့ လုပ်ငန်းဆောင်တာမှာလည်း လုပ်ဆောင်နိုင်တယ်။ မိသားစုထဲမှာလည်း ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့နော် ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ စည်းစည်းလုံးလုံးနဲ့ နေနိုင်တယ်။ အဓိကတော့ မိသားစုတစ်ခုထဲမှာ တယောက်ယောက်က ကျန်းမာရေးမကောင်းဆို အကုန်လုံးက ဝိုင်းပြီးတော့မှ စိတ်ပူပန်ရတယ်ပေါ့နော်။ စိတ်ထဲမှာ မပျော်ဘူးပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီကျန်းမာရေးက အရေးကြီးတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီ 2024 မှာပေါ့နော် ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ 2024 ကို အသက်ရှင်ခွင့်ရနေ 9 ရက်နေ့ထိ အသက်ရှင်ခွင့်ရတယ်။ ကျွန်တော် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်။ ကိုယ်တော်လို့ ဒီ 2024 တစ်နှစ်တာလုံးလည်း ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ကိုယ်တော် ပို့ဆောင်ပါ။ ပြီးတော့ ကျွန်မ ဒီညပေါ့နော် ညီအစ်ကိုမောင်နှမနဲ့ ခွန်အားယူတဲ့အရာလေးလည်း ရှိပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ 2024 မှာကျတော့ ကိုယ်တစ်ခါမှ မသွားဘူးတဲ့လမ်း ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ကိုယ်တစ်ခါမှ မသွားဘူးတဲ့ခရီး ဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တစ်ခါမှ မလျှောက်ဘူးတဲ့နေရာ ဖြစ်တယ်။ အသစ်တွေပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီ 2024 မှာ ကိုယ်တစ်ခါမှ မသွားဘူးတဲ့ မလျှောက်ဘူးတဲ့ မရောက်ဘူးတဲ့နေရာ ကျွန်မတို့ ခြေလှမ်းလှမ်းပြီးတော့မှ အခုဝင်လာတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒီ 2024 တစ်နှစ်တာလုံးမှာ တစ်နှစ်တာလုံးမကပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ဘဝအသက်တာတစ်ခုလုံးကိုသိတဲ့ ကယ်တင်ပိုင်ရှင်သခင်ယေရှုဘုရားနဲ့အတူ ကျွန်မတို့ ဒီ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ မစခြင်းနဲ့ ဘုရားရဲ့မေတ္တာကရုဏာနဲ့ ကျွန်မတို့ ဒီ 2004 တစ်နှစ်တာလုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ မသွားဘူးတဲ့လမ်းဖြစ်ပေမဲ့ ကိုယ်တော်ကိုအားကိုး ကိုယ်တော်ကိုခိုလှုံတဲ့ ကိုယ်တော်ဖွင့်ပြတဲ့လမ်းတိုင်း ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ကိုယ်တော်ကို စိတ်စိတ်ကြည့်ရှုပြီးမှ ဒီခရီးကို ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်မှ သွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မ ဒီ ဒီခရီးစဉ်ကိုပေါ့နော်၊ ဒီညပေါ့၊ ဒီ 2024 တနှစ် ကျမတို့ သွားရမယ့်လမ်း၊ ကိုယ်ရွေးချယ်မယ့်အရာအတွက် ဒီညလေး အနည်းငယ်လေး ခွန်အားပေးချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အတူတကွ ခွန်အားယူမယ့်အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ Haer laer aqyuif nyir deuq haer laer aermawf nya lawr. 2024 khof heu lawr, yawqha tiqpov-ir maqcan haw-euq, yawqha tiqjawr-ir maqir keuv haw-euq garma pyeuf mae lawr. Nar aerkhawf ni, aqdui ha 2024 khof taef-aer ma aqdui ha daefzir zirlanq ni siqnya-awr nae, cawba naeq nya ghaq Miqyaer tiq ghaq lan jawr-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghaq ghoe-awr nae yawshawr saflar sheuq mae lof-aer, yawqha nae maqcan haw-eu garma pyeuf lof-aer khawf ni, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr nae, Miqyaer hawtsov taq nae hae 2024 khof heu lafkhoer khawf ni tiqkawv laer candav lef gar-eu, heu garma kanr tiqkawv laer candav lef gar-eu laer hae nymrcif ghaq yurgeuf garkawv nae tafler-awr nae heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawr. Teumirnae nymrcif hae ghaq yur gar maqnaeq-anr siq khoer, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma lawr. Dawqcar bymr narhaq nar tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif nyir deuq de. Heugar nawr uvlanr luf mae, yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Hae heugar nawr gar mr luf mae, uqduq tanq nae ciqpuq ciqgor-eu ma. Hae heugar nawr uvlanr luf mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr gar mr luf mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma par mae, kharjaev mr-eu ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Nawr-aq garma par mae, kharjaev mr-eu ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Hae heugar nawr nuima lavciv luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr nargawr lavsav luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Hae heugar nawr daefzir-anr lavpar luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Hae heugar nawr nuima-anr lavshawr luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma par mae, kharjaev mr-eu ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Nawr-aq garma par mae, kharjaev mr-eu ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, Nawmaf navni maqnavni mr-eu mae. Garma par mae, garjaer mr ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-a. Nawr-aq garma par mae, garjaer mr ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Yawqjeq nar pyeuf-a. Pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-a. Arlawq, dawqcar-eu bym nar, gar car taq heu nya nar, siqnya taef-a arlawq. Laqgaq gar Miqyaer ghoer yawqkawq nar yawqcawq nav yamawr, yaerdawq nav sardov-eu gar yamawr mae lawq. Aqnyir saqlaq artsaq hawr-eu aqnyir saqlaq ma ardeuv nae car taq-eu dawqcar pyeuf mae. Garma panmaeq heu bym nar, dawqtsuif yawduir ma-aer muiq mae lawq. Jawrlaf jawrnan ngae mir ngaq laer gar khawf ni arciv ngaeqkeuv ma lawq. Dawqcar-eu bym lawr ngar, hawmya, aqgeu ngae yar narhaq khawf ni tiqjawr narhaq bi-eu maqbaw-eu dawqcar lawr. Awjeq, garma maqdanr lof-aer pyeuflar ngae ghawqmya pov, shaqyanq jeq coeqdanq coeqtuv le ngae lawr. Nawr ngaq daefzir-anr lawr, garma maqdanr lof-aer pyeuf-ir nawq mya pov ghae lar nya nya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni, garma sheuqmaeq-eu ghaq, garma panmaeq naeq-eu ghaq, garma povmawr ni guiqlanq saflar paw myavnuiv panmaeq naeqlaf-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer garma heu gar heu aqdui ha povduq taq nar, shaqyanq arnavni coeqtaeq coeqtuv le lof khawf ni, shaqyanq lafkhoer khawf Miqyaer jawr nae irdov nya garma Miqyaer nawq ngaq-anr panmaeq naeqlaf mae laer. Haqgar dawqcar-eu bym nar beu nargawr nae tafler khawf meuq-a, awjeq, shaqzanq ghawqmya jeq arlawq noeqshaq luf ngae mae-aer, ghawqmya jeq-anr tafler-awr nae arlawq Miqyaer yawqjeq navluf khoertav mrlar-awr yawqjeq navluf pyeufnya Miqyaer mae. Aermawf gar nargawr khawf lavtaq naeq nya Miqyaer pyeuf-awr nae, shaqzanq-anr khawf ni nuisar dzaq-awr nae shaqyanq lafkhoer nae haeq gar laer maqgar taeq ni laer gheudov naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer lawq. Nar heugar nargawr laer aernae heugar ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer, heugar nymrcif nyiq ngae jawr ngae ngaq-anr garkawv tiq hmq nae dovlar nya arlawq. Jeq nargawr aer nae tafler-anr nae lawr. Heugar nymrcif gar narhaq luf aqnyir nyir tiq ghaq nav gharduq lawnmr maqsiq arlawq. Tiq ghaq nav nargawr nae tafler-awr nae shaqzanq yatanq puq lawnmr maqsiq. Ngaq-anr heu nymrcif heugar ngar heu hmq ngaeq ma laer nawr-aq, noeqtaq nae lar-eu nmr maqngeur arlawq. Heugar dawqcar-eu bym narhaq nar ghaq yurgeuf gar le-anr laer ghae ma. Aerkhawf ni, aqdui ha ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer arlawq. Ngaq-euq sarkir arciv civ kamq mawf mir-a arlawq. Ngar dzeurlaf ngae, yaqgoq-anr jawr ngae khawf meuq-a, arbof jawr ngae, arkhof 2006, 2007 teukaq-anr nae danqbae jeq nga arlawq. Ngaq heugar uqduq tiqpav heu yawduir ma navcoe nga lawq. Khoer maeqhu nae khawf ni ngeur paq. Ngar 2006, 2007 taef maqpar nga arlawq. 2001, 2002 teukaq-anr nae jeq nga. Uqduq heu tiqpav taef haeq laer, yawduir ma heu tiqpyov pyawq taef lawq, yawnav nav saq. Nar heugar kur nar beu migraine laer kur nga lawq. Migraine nargawr tiqjeq haeq laer nga teu nar lawq, arcaev sharnoeq nar khawf ni pyeuf nar, nmr arcaev ya haw deuq nar khawf ni uqduq heu lawr, migraine heu pyeuflar laer lawq. Nar sanqbof arcaev yageu deuq, gar nmr maeqshi arcaev yamr deuq hawr nae nuinoeq arcaev noeq deuq teu migraine teu myaqmyaq tiqpav ni pyeuflar nya nga arlawq. Ngar aqjox ghae nga nar, ngar ma ghoer tir-aer lar-aer khawf jawr arlawq, yaerbof khawf jawr laer nar, arbof khoer yawmyaq khawf ngeur laer nar, uqcif paw maqya yufkar daef nya nga gharduq nar lawq. Haeq laer ngar nar aqcawq lof arbof nya teunav nav-aer, yawkawr kawr laer lawq. Arbof jawr paw lawr jawrsawr paw teu nar kawr-eu tsawrhaq nmr maqngeur. Aerkhawf ni iqnan heu tir larkeuv-aq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae aqyuif aqnyir deuq. Aqcawq nar ngaq-anr haw nar or saqlaq ma nawr nawr-aq, yawkawr nga laer noeq mae. Aerkhawf ni ngar dzeurlaf ngae lawq, arbof jawr-aq aqcawq tiq cmr mur gui nar nyiq cmr mur yagui-eu tsawrhaq pyeuf le. Nar haeq laer noeq nya ngaq-anr, aqcawq janrnya ngae tawq ngar khawf janrnya ma laer jaev janr nar uqcif paw maqyuf khavni lawr. Arbof gui teu tiqnuiq tiqsanq tiqsaq-anr keuv jawr keuv jawr keuv gui nar ngaqma haeq laer aer-a teu nar nar taqgui laer lawr. Nar ngaqma ghae aqyawf ngar maqyuf khav mirnae lawr. Aqyawf ngaq-anr dawqdawq-aer ngar maqyuf khav-aer kov dawq-a le. Aqyawf lawr, tiqnuiq tiqsanq-anr keuv dawqdawq-aer nar ngar yufkhav ler nae aqyawf yufkhav ler laer lawr. Nar ngar aqjeq janr nga nar yufkhav ler geuf-eu nae, bukaq lafkhoer le-anr nae lawr, partaq-aer laer tanqbya nae, arbui laer daeqkaq nae partaq-aer tanqbya nae, saqbof lof gui gui gui-eq. Aqcawq lof-aer, aqcawq jeq nan ga ir mir-a laer noeqnoeq lawr, ngar bof gui nya-eu maqkawr-eu mirnae heulof laejae-iq. Nar khoerngae yaq-anr nyaq paqsaq kiq heu ngaeq nya laer taq-aer aqgar jav-ar maqsiq-a lawr. Nar gar nae danqbae nae jeq-a nar ngaq uqduq heu laer tiqpav heu yawduir ma-aer khawf-aq. Nar khawf nar haiq laer khawf ter ter lawr, yawqha yawqha laer khawf ter. Nar cavkanr-awq laer heu tuv tuv lawr lawr, aqlaer heu laer. Nar arsaq saq-aer ngae heu uqduq heu laer maqtanq dir nyani arcaev laer janr-awq ni maqtaq laer heu khawf mirnae, gaqfaeq dawr-iq. Nar tiqnan gaqfaeq teu armyav, heujeq lawr. Tiqnan armyav toev dawr nga nar, tiqpov dawr ngae maqmeuq nar beu coffee mix teu jav lawr. Tiqpov dawr ngae nyiq sawq. Nyiq sawq dawv-anr khoer, uqsawq navghanr uqcif nar maqyuf gar, arbof gui mawf mir-a maqbi yufkhav-ir laer gaqfaeq tiqnan yaef sawq dawr ngaq nga. Uqsawq navghanr uqcif hawr uqcif tawq lawr uqcif lawr. Arbof gui-aq gaqfaeq ciqtaq nae lor dawr laer lawr. Nar gaqfaeq dawr tif-awr nae lawr, ngaq-anr gaqfaeq maqdar nya pyeuf-a. Aqcawq yaeq dawr tif nar beu yaeq maqdawr nar maqya lawr gaqfaeq khoer lawr. Aqyawf ler mir khoer maqle keuv nar, khoer tiqnan-euq yaef sawq dawr khoer lawr gaqfaeq dawr nar uqduq khawf khar ciqtaq-ir luf dur-aq. Nar mawf-awr laer ngaq-anr jeq ghae lar nga nar, gaqfaeq-aer jeq dawr mirnae nuima heu lawr laer duidui duidui cawq-a le. Nar mawf-awr jawrgar irgeu nar, nuima heu ghaq baq nga laer nawr gaqfaeq yadar nga laer-a. Nar khoerngae yaq nga, gaqfaeq tiq dawr nar yawcaef ngar nar kor tiqjeq dawr taef-a nga. Namkor hawr nam Pepsi teu tiqjeq dawr taef jir deuq nar maqdawr. Nar mawf-awr jeq aer nga nar, namkor Pepsi yadar gaqfaeq yadar nga laer-a. Nar ngar arcaev yaler-eu jeq pyeuf mirnae ngaq-anr maqdar nya nya laer noeq. Nar namkor teu jir ngaqma lawr, tiqjeq paqpaq guiqlanq shar laer janr nar namkor jir maqbi mawr paq ngaq bafyaf bafyaf lawr. Namkor teu tiqcanq teu laer bafbaf laer suf laer maeflar paqlar-eu lawr. Paqlar baw ya-aer arlawr irtav nae baf nae tiqguiq guiq suf teu tiq lafkhoer tafler suf jir nya. Nar khoerlof ghae mirnae mawrdo heu lawr, ngaq-euq mawrdo heu, aqjeq ghae nar nuima khoer lawr duidui dui cawq nae arsaq saq-aer ngae aqyawf mawf-awr, Pepsi namkor hawr-eu gaqfaeq teu yadar nga. Nar ngaq-awr yawduir ma saq maq lawr nar, arsaq saq-aer ngae-aq, gaqfaeq teu uqcif paw tiqnan-euq yaef sawq dawr khoer kof sawq laer dar-iq, nar oeq sawq laer lawr. Nar heulof dar ngae, uqduq heu laer kawv heu lawr maqtaq ler-a aqyuif nyir deuq. Gaqfaeq dar nya-awr aqyawf ler mir khoer maqle keuv mirnae-awq, par kawv dzaeq lar lo dur lawr. Or, khoerngae Aqda Miqyaer-anr laer kur-awq ni teunav nav-aer lawr, nuijan aermawf geuf ma aqyuif nyir deuq. Aqgar garma heugar lawr, nargawr tafler nar-awq ni Miqyaer lavtaq nya-aer gar nae heu, laer janrjanr ter ter-aer ngaq nae ngoer ngoer saq laer ma. Nar mawf-awr jawrgar ir nae lawr aqyawf ngaq-anr migraine gharduq dzaq cawv jav laf nar cawv jav mae. Nar dawr hawr cawv geujeq geuf nar dawr nar lawr nyiq nan smq nan ga nga lawr heu taqler-eu. Nar cawv nar 15 navtiq lafkhoer nar arciv arciv laer lawq-ir taq-ir nar dzaq cawv naeqlaf-aer naeq nga. Nar migraine teu dzaq cawv nar-awr taqler-awr, gaqfaeq khoer tiqnan-euq yawbae yaef sawq dawr gar nae-aer kof sawq dar-awr kof sawq gar nae laer lawr tiqpov-aer civ civ oeq sawq oeq sawq gar nae nyiq sawq, myawr uqsawq paw dawr, tiqpov nav uqduq kawv lar heu aqkaq heu par nar-awq ni nyiq pov laf laer dawr laer dawr ma gaqfaeq khoer lawr aer-awq ni tiqpov dawr ngae tiq sawq dawq-anr taef nymr pov-a. Aqgeu janr nae dar ngaq tov dar ma. Aryamq tiq yur nae dar ma dar ma-a lawq gaqfaeq jir. Nar aer-awq ni migraine hmq lawr. Nar lar nar, saqbof arcaer yagui ngae maqyuf khav daev ngae heu migraine heu nar, heu lawr. Nar heu uqduq heugar heu tiqpav taef-aer nar nar, heugar mirni heu tiqpyawr taef-aer gar heu laer nar nar lawr yawjawr nar laer janr janr paq ghae saqbof saqcav-eu deuq lawr. Ngaq nar, nar heugar nae heu laer ghanqkaq ghae lawr. Nar, kurteq arbof jawr-ir, maqur tiq lar jawr jawr-awr nar kurteq arbof jawr tawf-ir. Kurteq arbof jawr tawf-ir nar, kurteq arbof jawr tawf-ir ngae keuvni, arbof arcaer yajawr yagui heugar nae aqpaq lavdawq par ngeur mirnae uqduq par nar lar nae migraine heu nar taq nae, Jar-aq gar ya tsov-ir paq baqsaer siqshaq yawnav artaq mr-eu pov-a. Kurter jawr arbof jawr-aer gar pyeuflar-euq mirnae lawr taqdawq khawf maqngaeq nya. Nawmaf clinic ir khawf ni taqdawq yabaf laer lawr. Nar migraine pyeuf-eu ja jawr jawr taq teu-aq ja maqtsov nar jir maqtaq-aer nga aqyuif nyir deuq le. Nar ngar migraine teu or laer tanqdir taq nae tanqbof taq nae arbof maqjawr nyani ngoer ngoer saq-aer kurter arbof jawr ngae. Nar tiqnan arlawq ngar Christmas yamq keuvlar, ardanqbae khof jawr 12 siq bala. Christmas yamq keuvlar nar, aqgar argu tiqguq jawr-aq, yaq aqyawfnyaf bardzaq ghawqmyanr keuvlar-awq ni yaq maqjawr le nya, yaq jawrle mawf nya laer lawr. Nar ngar haeq laer nae aryamq tsaqlar nar lawr Miqyaer yaq bifnaeq laf taef-a laer jan laer maqbifnaeq laf nar khawf ni, Miqyaer aqyawf tiqjeqpaq laeqhmq taq taef-a laer lawr. Nar heulof ghaq bif nae guiqlanq sharnaeq nae of-ir nar jar tiqnan lawr. Ngar sanqbof janr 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 nar, sanqbof janr-a nae guiqlanq shar caw-iq aqyawfnyaf gharduq lawr. Ngaq hawr gar jawr taq-a nae hawr nar arbof maqya jawr-a aerkhawf ni uqcif tawpaw lawr. Hawr gar jawr taq-a nae ngaq-euq tiv laer jav gar, aqkuir pawqtsuif laer dm nae guiqlanq shar-eu khoernyaf-anr noeqkeuv nae shar caw naeq ma Miqyaer-or laer lawr. Haeq laer sharnaeq nga noeq nya siq nymrkeuv lawr. Miqyaer-or laer, yaqkeqlar-euq yaq jawrdav khoer nawr pannaeq nya, yaqkeqlar nawr janrnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu aqyawfnyaf-euq daefzir-eu khawf ni nawr gar-anr nae yabi jawrle ni Miqyaer nawr cawba naeqlaf laer heulof guiqlanq shar caw-iq. Heulof guiqlanq shar caw shar caw jawr ngae tiqjawr lawr. Aqjeq pyeuflar nga nar nga lawr. Haeqgar lafnoer tiqnoer laer toeq nae nga haeqgar uqduq gar lawr. Migraine nar-eu uqduq heu tiqpav nar gar laer toeq nae lawr. Lanr laer oekaq iq nyir daq. Nar ngaq lawr guiqlanq shar ngae shar bar guiqlanq jir maqshar saq nyani, haeqgar lafnoer tiqnoer nae laer toeq le nar beu luiq laer lanr laer tov irka nae maqaer nya paq-aer, ngaq-euq migraine nar-eu khoer, khoerngae mirnae tafnar taf laer Miqyaer nae lavtaq naeq-a. Ngar iqnan keuvni migraine maqnar khof lar-a lawr. Aerkhawf ni haeq laer ghaq bifmawf tiqjeq-a ngar, ngaq-euq migraine gharduq lawr, Miqyaer-or ngaq-euq uqduq kawv nya laer migraine heu lavtaq naeqlaf laer shar-eu nmr maqngeur-a lawr. Nymrngae nar nymrngoer laer mir-a maeqbi dovle nya aqyuif nyir deuq aqjeq mirnae nar, Miqyaer arnavni gaq-anr nae ngaq-euq migraine heu lavtaq naeqlaf maqsiq laer lawr. Ngar yawduima narnar saq-iq heu lawr uqduq heu. Nar nymr khawf tiqpov nar migraine lor, migraine pyeuf khof lar laer aermawf nmr maqngeur-a lawr. Nawr bor maeqshi ghawqmyanr tiqsaq yajawr-eu tsawrhaq nawr siqnya nga lawr. Heu uqduq heu laer ghanq-eu lar lar lawr, ghae lar mir-a. Aerkhawf ni migraine heu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr lavtaq naeq mirnae ngaq-anr migraine heu tiqjawr maqpar nar khof lar mae ngae ngar heulof jan-iq. Nar nymrciq lawr, Miqyaer khoerngae mirnae ngaq-anr aqyawf toeqciv naeqlaf-awr, ngaq-euq uqduq-anr nae maqaer nya paq-aer lanr laer oekaq ghae-aer nae Miqyaer nae lavtaq naeq nae iqnan keuvni, iqnan keuvni noeq nya-a lawr. Miqyaer nae ngaq nargawr lavsaf taq naeqlaf. Aerlef nar ngar-aq guiqlanq sharcaw-aq, haeqgar yaq maqjawr le nya khoernyaf gharduq sharcaw khawf ni parmar dir ngaq gharduq loq nar, ngaq-euq nargawr migraine hmq lavtaq-eu loq nga laer, ngaq garkawv siqnya ngaq-anr bae ghaq ngaq garkawv siqnya Miqyaer nga, aqyuif nyir deuq-a lawr. Teumirnae ngar lawr, khoerngae keuvni-a lawr ngaq-euq uqduq gar bafdav-awr yawqha yawqha Miqyaer-or ngaq-euq migraine-eu lavtaq naeqlaf de laer bafdav bafdav shar jir maqngeur-a lawr aqyuif nyir deuq le. Aerkhawf ni haeq laer nya aqdui-aq tiqghaq paq gharduq nuima lafkhoer nae noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharnaeq ngae, nawq ngaq daefzir pyeufluf-eu nargawr maqkaq aqjeq maqkaq Miqyaer lawr, maqcawba naeq nya tiqjeq maqjav nya laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawr. Nar, teumirnae nymrcif dawqcar-eu bymr narhaq nae nargawr lavsav taqnaeq nya-eu khawf ni Miqyaer mae laer uqshoe garma paw dawqcar anr mae lawr. Ngaq-anr nuima taf laer nymrcif haeq gar garkawv kawv bingaeq laer Miqyaer aerlof dur-eu mirnae lawr, sarkir kanq jeq khawf ngeur ma nar, ngar ngeur nan nae taf nar ngar uqduq nar nar laer ter ter maqsaq-a lawr. Nymr-eu gar yaerdawq kawq nymr gar ngae tiqpov nar nawr bor aqjeq haw ngae-a lawr. Heu uqduq heu laer ghanq ghanq lar gar heu lawr, kawqlanr cir heu ghanq ghanq, miqnuiv heu gar miqnuiv saqguq saqcaf heu ni ghanq lar ghanq lar tiqpov nar arpaf yawnymr ya haw-ir nmr jav mae. Aerkhawf ni migraine heu narkhof lar narkhof lar ghae nawr-aq maqsaq-a lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer nae ngaq-euq migraine heu taf laer lavtaq naeq-aq. Teumirnae haeq gar nymrcif haeq gar ngaq nae live tiqkawv lof jawr-eu aqyuif nyir tiq ghaq lawr nar lawr, migraine narnuq lawr dur lawr nar khawf ni-a lawr. Miqyaer lavtaq naeq nya mae laer ghaq bimawf mya. Maqkeuv dae meuq nargawr tiqjeq paq narluf nar khawf ni arlawq, haeqgar yawqha aqlaf baftav nae khawf meuq-a. Yawqhar yawqha khawf ni Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawq bif-awr nae guiqlanq shar nya mae arlawq. Nar, nymrcif nar arlawq, ngaq-anr lavtaq naeq nya-eu Miqyaer arlawq, iqnan haeqgar aqyuif nyir deuq-awq lavtaq naeq nya mae. Miqyaer yawtiq ghaq taef mae arlawq, aqyuif nyir deuq yawtiq ghaq taef mae. Teumirnae haeqgar nymrcif haeqgar ngaq nae live tiqkawv lof jawr-eu aqyuif nyir deuq-anr guiqlanq yawnymr nymr laer sharnaeq mawf nya. Haeqgar guiqlanq shar-eu nar ghaq yur geuv gar le-anr ma arlawq. Aqjeq ngar nar tiq ghaq paq nargawr tiqjeq paq ngaq lawr lawr hawceq migraine narnoeq-eu laf, maqngeur nar, nuima narnoeq-eu laf, maqngeur nar darcuiq narnoeq-eu laf laer lawr tiqjeq paq paq narluf nar-awq ni narnoeq gar aqlaf bafdav-awq lawr. Aqlaf bafdav ngar guiqlanq yawnymr nymr laer sharnaeq ma haeqgar nymrcif aqyuif nyir deuq lawr ngaq nae tiqkawv lof-aer live heugar jawr aqyuif nyir deuq arlawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma haeqgar nymrcif aqbur nae tiqkawv lof-aer live gar jawr aqyuif nyir tiqghaq lawr nar, nargawr migraine narnoeq lawr nar khawf ni haeq nawq-eu baoq-eu aqlaf toeqciv-awr nae haeq nymq-mr nae taqler-awq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma khoerngae nan nawr aqbur laqtaq naeq-eu Miqyaer-aq haeq iqnan khawf ni jan lafkhoer aqlaf bafdav-awr nae aqgeu ghaq aqgeu jeq narluf nar haeq gar bafdav taq gar nawq-eu baoq-eu aqlaf toeqciv-awr nae taqler ni nawr janrnaeq mae laer jan ma. Yeqsur tsawrmyanr nae dawq bif ma. Haeq aqgeu aqgeu gar bafdav narluf nar Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler-awq. Yeqsur tsawrmyanr yawqjeq navluf pyeuf-awr yawqjeq nav khoertav urnanr tsawrmyanr pyeuf mae. Yawqjeq navluf ghaqler jir tsawrmyanr pyeuf mae. Nargawr heu haeqgar nymrcif hawnoeq ir nyawqghaq ma. Nargawr heu haeq bur ghawqmuiq-a muiq maqjae dawqtawvluf haeq nargawr heu Miqyaer yaq nae maqtaf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dov ir-awq. Dov ir-awq. Dov ir-awq. Haeq Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma. Haeq taqler-awr nuisar of laqkhaq caer jeq yawqha nae khoertav bi jav lawr. Haeqgar nawr bawr-aer jaer hawdzeur nae kaqlanr tser ghan nar khawf ni saqghof saqcav-eu Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma. Aqyawf tiqgar of yar-awr nae haeq gar mr gar maeq-aer maqlav coeq lar jeq maqjav ni haeq saqghof saqcav-eu ma Miqyaer nae bae-euq lof-aer aqyawf tiqlof ghae nawr gar mr naeq siq. Haeq mirnuiv ghaq baqbaq nmr ja mirnuiv saqghof saqcav-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma. Hawngae khawf ni Yeqsur Kali hawmawr nya lor hawnya lar-awr nae haeq guiqlanq saflar paw mirnuiv-awq panmaeq naeq-awr nae nawr gar mr naeq siq. Miqyaer-or haeqgar nuima maqsar maqsar jawrluf deuq jawr nar khawf ni haeq nymr nae nuima bi sarlar-awq. Nuima bi sarlar nya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, Yahweh Shalom nuisar bifnya Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr meuq nae haeq dawq bif ma. Nymr nae haeq sarlar-awq. Haeq aqkuir uqduq-anr nae aqkuir keuvni nawqnoeq baetaq arsaer heu yawmuiq jawrshar dov-anr laqkhaq caer caer maeqbaw daef daef nawr gar mr naeq siq. Haeq yawqha nav daefzir nawq lafkhoer naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq haeqgar jan ma arlawq. Nawr jir jan arlawq. Nawr narluf-eu jeq Miqyaer maq lavtaq naeq nya tiqjeq maqjav laer bi jan mawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq jan aer ngae tiqjawr arlawq. Kaqtir kaqtir janrnya jeq jir maqngeur-euq mirnae lawr. Yawqha jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nar haeq gar Miqyaer gar mr nga arlawq. Teumirnae haeqgar arjeq ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqyuif nyir deuq hawjeq haeqgar nymrcif nga nae jawr aqyuif nyir deuq guiqlanq bi shar caw mawf nyaef nya nar-awq ni bof laf naeq nya mae arlawq. Irnov bar arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof guiqlanq shar cawq daef heu nar, awqsoer ngar guiqlanq shar-eu nar, ghaq yurgeuf maqle-awr soe nuima lafkhoer lawr ngaq sarkir heu kaq naeq heu-aq, tiqghaq paq gharduq khawf ni guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Ngaq-anr guiqlanq pyeuf naeqlaf-eu Miqyaer nymrcif nga nae ngaeqdov-aer sarkir heu yagaq-eu aqyuif nyir tiqghaq lawr nar khawf ni guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf gar le-anr nga laer aernar, nawq-euq garma povmawr-awq laer aer garkawv nae tafler nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma gar hawmuiq nar arlawq. Iqnan ngamaf yaerdawq kawq nymr lawq gar mr cawqdeuq maeqbawq bawq arlawq. Maeqbawq bawq gar nae gar nawq-euq garma povmawr-a laer aernar, arjeq hawkawr hmq lawr aqgar anr nga laer aernar, aqgar anr nga laer aernar haeqgar parduq hmq-anr lawr arjeq Kalizaq-eu daefzir lawr. Aerkhawf ni hawkawr durler nga laer lafkhoer paw boftaq-eu ghaq biftaq nmr maqdur le-a lawq. Aerkhawf ni ngaq-anr hawkawr hmq yaler nya laer Khoermaeq khoer nae nawr-aq laeqhmq taq-iq garma, garma povduq lawr, 2024 khof lafkhoer yawqha maqcan garma pyeuf mirnae lawr, ghaq bif-eu laer laeqhmq taq-euq. Aerkhawf ni hawqkawr-eu arciv nuikhanr maqshir nya. Aerkhawf ni iqnan gaq-eu ngaqma gar mr cawq deuq tiqkawv lof ngaq yurgeuf khoer-a lawr, nawq-eu garma povmawr-a laer nae hawqkawr hmq-anr yagaq ngae tiqjawr nuima lafkhoer tmq jawv ni jav nya. Teumirnae ngar hawqkawr arciv nyaef par-iq lawr. Aerkhawf ni nawqha pardmq hmq Kalizaq-eu daefzir teugar gui nya mae lawr. Heugar nar jir nawq-eu garma povmawr-a laer tiqjeq ja nae-awq ni, aqda saqlor nae bofdov taq pardmq pyeuf mae lawr. Gui-ir de haw, aqyuif aqnyir deuq de gui-ir haw, ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma. Haeq gar nymrcif nar ngar aryaq yawnymr nymr-aer lafkhoer nawq-eu garma povmawr-a laer gar nae aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma lawr. Aernaeq nar, garma nyiq kanr danr nga lawr. Aernaeq garma nyiq kanr danr aermawf gar, yaerbof lafkhoer irnmr guir gar anr mae lawr. Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 13 lafkhoer ghawqni, garma yawshuif kanr le-eu tsawrhaq yawcuiv-anr, garma yawdzer kanr lawr, dzer luf nae kanr le tsawrhaq yawmyaq lawr. Garma heu nyiq kanr aerle nar lawr, mqtav mirkhanq-anr tiqbur lanma heu nyiq kanr nyaef taef mae aqdui ghaq daefzir lawr. Nar heu, nawr aqgeu kanr ir le laer povduq maqlaq, povmawr maqlaq laer, tiqdeuq-anr nar povduq taef-a, povmawr-eu taef-a, canr khawf canluf taef-a. Aerkhawf ni maqpovmawr ni maqpovduq ni daefluf deuq gharduq nar khawf ni haeq gar jeqnan maqga ni haeq gar povmawr nae povduq-anr nae daefcaw mrcaw ghae-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawr. Garma heu maqpovduq nar yawduir maqaer tsaq nga lawr aqdui ghaq lawr. Laer tiq maqtaq yacan maqpovduq nar garma heu maqpovduq nar yawduir maqaer, saqyanq naflar-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawqha nae arpyar daqtaq lof maqle keuv nya-eu lawr. Garma maqpovduq nar maqpovmawr nar, aermawf jeq yawqha tiqpov-iq maqsiq nya-eu garma tiq kanr nawr yacan ngae tiqjawr, cawba-eu tsawrhaq loq nga. Aqtsawrhaq nar garma yawkanr ir haw-eu tsawrhaq laq, can haw-eu tsawrhaq laq, irkeuv-eu tsawrhaq laq, tiqghaq paqpaq nawq-anr sheuqmae tsawrhaq tiqghaq ya anr nga. Nawr tiqgar baw ir le laer nar lawr, yawjeq maqjeq gar nae tserma ir laf, kurte ir laf laer nar ghawqni, nawr kurte ir-eu aqgar ir-eu aqgeu canr ir-eu aqsur aqjawr mir ir-eu laer yawduq ya lavbaw nga. Nawr kurte ir nar, garma heudov ir ngae aqgeu jeq nae ir-eu, lo nae ir laf, hobir nae ir laf, maqngeur nar, ok, hobir nae ir nar-awq ni aqsur ghaq nae bi yeur paq nga, aqjox yeur paq nga, aqgeu gar naq ir paq nga, aqsur ghaq nae-aer mawrjoe aqjeq garkawv laer lawr. Lo nae ir nar khawf ni ok, aqsur ghaq bi tae maqnga, heugar ir nae heugar sheuqghaq ir gharduq sheuqmae ghaq lawr, lo nga. Nar heu tiqjeq lawr. Nar aqduimaf yarsaq-anr joergeur-eu laer nga lawr, ภาษาอังกฤษ nar joergeur laer garma dov-ir tiqdeuq nya mae lawr, tiqjawr maqle haw, maqcan gar garma dov-ir nae tae nae khoer tsov tsov-aer lawr, ghaqnaq naqler deuq khawf jawr nga. Yawqha nae maqcan garma nar gar khoer gar gawqjawq-eu gar yarsaq gar canr haw tsawrhaq tiq ghaq paq garma sheuqmae tiq ghaq paq lawr. Ngeur baf bif-awr nae yakawr nae yabi sheuqghae jir jav mae lawr. Iqnan nawr ngar daefzir garma povmawr maqlaq? Nawq-eu garma povmawr-awq laer aer-eu nar, garma geu kanr mae nar, mqtav mirkhanq-anr le garma, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer nawq garma povmawr maqlaq? Daefzir daefjeq nawr povmawr maqlaq? Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer mirtsaq khawrnav yawdaef nae daefzir tmqjawv ni, nawq-eu garma povduq maqlaq, povmawr maqlaq laer aer hmq tafler-anr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma, arlawq, aqyuif aqnyir deuq ni. Tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Haeqgar Irsaqyar deuvma 48 deuvyaq 17 lafkhoer, arlawq, tiqkawv lof geuf-ir ma. Nawmaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav-euq yawshawr ghaq pyeuf-eu Yahweh Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer ma. Nawmaf-anr gardanr tsoeqni maeqnaeq tsovnaeq-awr, nawmaf canpaq-aer ghae-eu garma-anr sheuqghae-eu ghaq ma. Miqyaer nae ngaeq-eu dawq pyeuf mae lawq. Heu Irsaqyar sanqbof lafkhoer 48 deuvyaq 17 lafkhoer, nawmaf canpaq-aer ghae-eu garma-anr sheuqghae-eu ghaq ma. Tov ngeur nar, maqcanpaq-aer ghae garma jav nga lawq. Canpaq-aer ghae-eu garma-anr sheuqmaeq ma laer nar, aqdui ha ghawqmya pov lawr, aqgeu kanr canpaq maqsiq nga laer pyeuflar ngae tiqjawr lawq. Canpaq-aer ghae garma-anr sheuqmaeq naeqlaf-eu Miqyaer-anr nae, nawr ngar tsoftsaf-awr nae siqduq-awr nae tsoftsaf taq nae maqngeur nar maqsiq nya nga. Aerlef nar, nawr tsawrhaq teughaq maqsiq nya, tsawrhaq tiq ghaq maqsiq nya gar sheuqmaeq naeqlaf laer ngae, tsawrhaq-aer ghaq nawr maqsar-ir beu, maqsiq nya nar maqsar beu, aqgeu bawsawq nae ir maqsiq lawr beu, yawqha jir maqmawr-eu maqsiq nya gar. Nar Miqyaer-aq lawq, nawr ngar daefzir canpaq-aer ghae garma-anr sheuqmaeq naeq mawf-eu Miqyaer nga. Nar nawr ngar Miqyaer-anr siqduq-anr siqnya-awr nae, aqdui ha daefzir lafkhoer lawq, nawr maqcan garma pyeuf lawr khawfni, Miqyaer-aq aqyawf can-eu janr-eu siqnya jawr, nawr ngaq daefzir aqjeq lof aqjeq pyeuf-aer dawqtawvluf siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nawr ngar garma canpaq-aer ghae-eu jeq-anr canpaq-aer ghae garma-anr lawq, sheuqghae-eu Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Haeqlaer Miqyaer aqjeq par aertaq nga nar, gardanr coeqni laer dawq yuftaq-a lawq. Aermawf-eu jeq nar, gardanr maqcoeq-eu garma jir jav nya. Gardanr coeq-eu garma-a lawq, gardanr maqcoeq-eu garma. Nawr garma teukanr ir nae nawq gharduq tiqjeq gardanr maqcoeq nar, aqjeq poeq ghaq jirjir can ir-eu-a lawq ir-eu. Heugar nar, Miqyaer nawq gharduq gardanr coeqni, ngar nawq-anr canpaq-aer ghae-eu garma-anr sheuqmaeq naeq-eu Miqyaer pyeuf ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mir-a. Heu nar-awr, nawq ngaq daefzir Miqyaer-anr nae-aer maqtsov tsaf nar lawr, Miqyaer sheuqmaeq naeq garma heu maqsiq duq nya nga, maqpov mawr duq nya nga-a lawq. Teumirnae aryaer huiqdzaeq dzaeq jeq-aq, Miqyaer-anr siqduq-awr nae Miqyaer sheuqghae naeq-aer cantae ma laer nar, gardanr maqcoeq garma meuq gardanr coeq garma Miqyaer nawq ngaq-anr sheuqmaeq naeqlaf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Aqgar nae dzawgeuf jeq nya ma, sheuqmaeq-eu ghaq. Sheuqmaeq-eu ghaq laer aer ngae-awr, arbar hmq aqjeq mirnae yurlaf nga laer nar, heu nar beu yawqha nar siqnya taef-a lawq, GPS nga lawq. GPS heu nar, gardanr coeq mae nar, nar tiqjir jav nar gardanr coeq mae lawq. Nymr sarkar nar beu, heu hmq beu มือถือ yawqhmq navluf anr mae lawr lawq. Tiqgar paw ir-aer nar, GPS paw nae ir nga. Nar location lawq, location nar beu jawrduq jawryar aqgeu jeq ir-eu aqgeu paw ir-eu laer dawr ngae nae ngar yawq GPS. Nar GPS heu lawq, heu GPS heu 100% tsaq mae laf laer nar, tiqpov navni maqtsaq ni sheuqbanq nya GPS heu jeq lawq. Aerkhawfni, sheuqmaeq-eu ghaq laer nae GPS gar aermawf meuq-a lawq. GPS navmaqtser 100% sheuqmaeq naeq nya-eu duqyawr ni nawq ngaq daefzir-anr sheuqghae nya Miqyaer nga. GPS heu nga nar ngeur nar, nawq ngaq daefzir sheuqghae nya-eu maqngeur nga lawr. Aermawf-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav daef ngae GPS heu aryaer huiq mae laf-aer nar, tiqjir jav-aer nar aryaer huiq mae daef-aer lawq. GPS heu-anr loq mae laf laer loq mae. 100% jav ngar nae 70 80 nawr-aq tsaq mae-a lawq myav pov. Arni tiqpov nav irlaeq jir jav lar nga lawq. Boflaeq nar jir aqyawf sheuq khoer lawq. Aqdui-aq bof-eu nae pov jir boflaeq nar jir-eu maqngeur paw lawr sheuqghae nga. Aqyawf jir aqyawf aqdui-aq nae khar bof lof sheuqghae nga location teu lawq. Nar, aqjeq noeq-aer nya nar nymrcif aqgar ghaq bif ngae noeq-a mya, sheuqmaeq-eu ghaq-a lawq. Heugar wancav ngae nan, wancav ngae nan mirnan nga lawq-a lawq mirnan. Ngaqnyir teugar jeqhaq-aer Mae Fah Luang University teugar jawrle-aq. Nar aqyawf gharduq khawf ardanq bae pov pyeuf-a, ngaq gharduq jir lawq ardanq bae pov Mae Fah Luang University teugar lawq, Mae Fah Luang มหาวิทยาลัย teugar le-anr ardanq bae pov ma. Nar ngar gar-anr cawq siqnya-eu saqlaq saqlaq ma tiq aqyawfnyaf-anr lawr ngaq-anr sheuqghae naeq-ir naeqlaf laer shar ngae tiqjawr, aqyawfnyaf sheuqghae naeq-ir naeq mae lawq. Nar gar irkeuv nar lawq, ngaqnyir jawr-eu aqyawf-euq, ngaqnyir jawr-eu jawrduq khoer maqpov duq nya le. D1 nar jeur nar F4, F4 jir nar F5 laer boftaq mae arlov canjawq taq laer, Mae Fah Luang มหาวิทยาลัย le-anr nya nar heugar dur maqsiq aqyuif nyir dov de. Le-anr sawr nar beu Mae Fah Luang 25 years laer bofjae taq mae. Nar M Square laer lawr bofjae taq-awr 7-Eleven jav-awr nae, มหาวิทยาลัย mirnae lawr, yawduir marhuiq mirnae pawcoer pawcoer nar beu aqyawfmaf lawr yawduq jawrduq khoer ghawqmya gar nya. Nar aqyawf-eu tsawrmyanr tsawrmyanr laer boftaq lawr nar aqyawf F5 jawr nga. Nar ngar jir maqle hawmya pov nar beu ngaq jir le dzaeq dzae le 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 laer le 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 nar beu, ngaq-anr lo maqciq myanr taq nae haeq laer garma-awq laer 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 ghae mirnae lawr uqduq muiq lar taq nae, arlawr paeq khawf tanqdov le keuvlar beu daqmiq-eu laer shar ma. Nar aqyawf nae tov nae, location bifnaeq laf laer nar beu bifnaeq laf mae ngaq. Location bifnaeq ngaq-anr bifnaeq location khawf maqle anr nya tov-ir. Nar gar sheuqghae naeq laer aqyawfnyaf jir lawr, or nawq location teugar le-anr nae pov saer nar, F5 laer bof-aer nae le-anr nya arlawr ngaeq mae de. GPS teu nae turn left ไปซ้ายขวา ไปตรงๆ 3.5 3 เมตร 2 เมตร ไปซ้ายขวา อีกไม่นานจะถึงแล้ว laer lawr. Ngaeq mae. Nar beu turn left, turn right, go straight and then laer lawr GPS. Nar ir maqle. Ir nar beu GPS yawqghaq ir nga lawr. Tov nar pyar le kov se le nae aqca paw ir tiq le nar mar paw ir-anr laer nar heugar pov. Arlawr ngaq aqyawf-anr pov mawr navmaqtser uqduq mawr taq shir mya. Aqda Miqyaer uqduq mawr taq-aer mya lawr. Maqpov mawr-aq de GPS nae location bifnaeq nae ir geuf ma ngaq ha dir. Nar, arsaq saq-aer ngae jir nar nga nar, My fellow 25 years university-eu gar maeqshi paw aqyawfmaf khaeq yawhuiq ngar nae laerluf-anr nar, my fellow 25 years laer taf laer bof dzaeq laf-eu khoer yawhuiq loe ni. Heugar oedov-awq laer naeq nga ngaq nyir-eu lawr. Heugar oedov-awq laer. Aqgar jawr ni heugar oedov nae aqyawf maqsheuq maeq nar nawr aqyawf jawrduq maqpar lekeuv nya nga laer lawr. Tiqyaer gar ma, gar pov pov-aer, jawrduq maqsiq nya mirnae lawr. Nar beu gar ngaq-anr sheuq-aer saqlaq saqlaq ma aqyawfnyaf dir lawr, my fellow university, my fellow ma hawr te lafkhoer paw maqya maqli anr haw ngaq khoer lawr. Maqli anr haw-aer jawr tsawrhaq maqjawr nar maqli anr bo lawr lawr. Nar beu oedov nar aqyawf gar bi oedov-iq, bi oedov nar beu gar par irkhof ma lawr ngaq ha arlawr ngaq beu. Aqkawr ma-aer caevka mawf-eu uqpaef khawf tanqdov lefkeuv lar uqduq khawf mur-anr taq arlawr jeq jir ghae lar taq maqsiq. Nar lof-aer nae irka shaw nar beu arlawr tiqyaer saf ur-awr ma. Aqyawf-euq jaqlaer khoer nae lawr. Ngaq-anr yaef lar taq mirnae. Nar gar jawr nar aqyawf gar dawq ma-aer mae. Arlawr saq saq-aer ngae ngaq nyir naeq-aer mawr-awr. Teunar nar canjawq canjawq canq-aq gar dawqpae jav lawr ngaq aqyuif nyir daq. Heugar nae laerli nar laer ir-awr nar gar jav lawr ngaq arma maqmaq ngaq ha beu laer canjawq ghae, laer can-ir, laer awq khof lar laer can bof laf arlawr. Yawhuiq yawhuiq tsaqtsaq ni huiq mae arlawr. Aqyawfmaf-euq maqhur tiq laer janr taq tsov taq-eu lawr. Nar yawq jawrduq-anr lekeuv-awr, arni aqyawf yawqduq yarli-anr lekeuv paq nga dur nya-euq purpuq gar kar-eu maer dav laer pae laf taq-ir. Teumirnae aqyawf yawqduq jawrduq-anr maqya le, arni aqyawf jawrduq lekeuv aqyawf hawr maqya lekeuv-aq lawr. Aermawf-eu jeq-aq, location GPS teu sheuqmaeq nga lawr. Aqdui ha lof nar toeq-anr nae sheuqmaeq nga. Aerkhawf ni maqpov mawrnya ni ghaelar nya-eu pov nar tsaqtsaq ni pov maqngaq jeq. Teumirnae aqdui ha daefzir jir lawr, sheuqmaeq-eu ghaq teu maqduq nar lawr, sheuqmaeq-eu ghaq teu maqjawr nar daefzir teu lawr. Heugar nymr garma pov lof, location pov lof-aer garma heu lawr, heu jir ngeur maqsiq, heu kanr jir ngeur maqsiq, heu jir ngeur maqsiq laer yawduq maqbaw ni daefzir heu daef nya nga. Iqnan nawq ngaq daefzir yawduq maqbaw ni, garma heu yawduq maqbaw ni, heujeq khawf mr-aer, heujeq khawf mr-aer, heujeq aqcawq mrnmq nar-eu ngaq khawf heujeq mr-eu mir-a, yawqha mrnmq gar nae lawr, aqcawq mrnmq gar cawq nawq ghae laer lawr, mr-ir laer irdov laer mr laer nar tiqjawr yawzif zif laer maqzif-euq lawr. Nar heu khawf ngeur jeq mae, heu khawf ngeur jeq mae laer maqpov duq ni lawr. Haeq gar gar nae aryaq tsaq-ar ngae-aq, yawqha povmawr ngae arkhof khawf lar nar-awq ni tiqjeq teunav nar maqpar, gharnur lof maqpar laeq nga lawr. Teumirnae aermawf-eu jeq, iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer naeq-aer tanqpuq-awr Yeqsur Kali hageuf dzeur-awr nae yawshawr saflar sheuq-aer maeqnan cantae nar lawr. Aqyuif nyir deuq, GPS location navmaqtser, location sheuqmaeq-eu GPS navmaqtser Miqyaer-aq duqjeq mae. Nawq ngaq daefzir lawr, nawq ngaq daefzir guiqlanq saflar paw jirdzaq-anr nae aermawf-eu geufma lawr. Uqshoe nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae location teu loq mae, aqnar loq mae lawr. Aer-awr ni aqdui ha daefzir lafkhoer aryir huiqdzaeq dzaeq dzaq, guiqlanq saflar paw mae yawqjeq dzaq-anr navluf sheuqmaeq naeq nya Miqyaer heughaq lawr. Aqyuif heu sheuqmaeq-eu ghaq, nawq ngaq daefzir tiqjawr maqcan haw garma pyeuf nga lawr. 2024 heu khawf tiqjawr maqcan haw garma pyeuf nga. Cawqtoeq cawqdav nawr shaqzanq maqpuq laer maqaer lawr. Cawqtoeq cawqdav shaqzanq jav lar, noeqshaq jav, mawr jeq jav, uir jeq jav, cawqtoeq cawqdav ghawqmya jeq jav puq taef-a. Aerkhawf ni khoer lafkhoer Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer sheuqmaeq maeqnan, Miqyaer sheuqhae maeqnan, arlawq, cantae nar Miqyaer aqyawf nae ngaeq-eu dawq gardanr coeqni laer aertaq arlawq. Uqshoe yaerbof Irsaqyar sanqbof lafkhoer 18 lafkhoer lawr, 117 lafkhoer, gardanr coeqni, nawq gharduq gardanr coeqni ngar nawq-anr garma sheuqmaeq ma laer. Teumirnae gardanr maqcoeq pae maqir nae heugar taef aryaq maqjir ni lawr. Miqyaer gardanr coeqni Miqyaer sheuqmaeq gar cantae heu-aq, or nawq ngaq daefzir lekeuv nya-awr nae, povduq-awr povmawr-eu tsawrhaq daefzir-a lawr. Or yawqha khawf guiqlanq pyeuf nae aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu, traffic lawr, traffic nar beu, ไฟแดง ไฟเขียว laer jav mae lawr teugar, aqjeq kawr le naeq taqdawq nae awqpar ngae mya, ไฟแดง ngar-euq teu yadawq mae lawr lawq, aqyuif nyir deuq. Yawjawr navluf ngaqbur aqyawf-anr bofjawr gar sheuqha ir nar, สีแดง สีส้ม สีเขียว teu lawr. สีแดง nar yanaq ler nga lawr. สีแดง jav ngar nawr, lawkeu khawf meuq-a, lawkawq meuq-a, ir nar beu, hawpaw oerdeuq paw oerdeuq nae coeqtuv nga lawr. Teumirnae teu nar lawr, nawr ngaq daefzir lawr lavnaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Heu nar, nawr stop yawner gha nar yanaq ler-awr, สีส้ม nar beu, yadawq nga lawr. สีส้ม aer-aq dovlar ngae สีแดง caev par, สีแดง caev par ngae สีเขียว caev, สีเขียว nar beu nawr ir nya nga lawr. Aqdui-aq daefzir jir-a lawr, traffic heu heulof-aer dur nga. Arjeq lawr, daefzir maeqhu paw canganr lef ma ngae, nawr garma maqpov duq nar lawr. Tiqdeuq navmaqle ghae laer naq naq-anr taev jawr nga, aqyawf tiqcanr taev jawr-eu lawr. Aqyawf tiqcanr taev yawf tsov taq nae lawr. Aqyawf tiqcanr taev-aer, tiqjawr artiv maqgor lar nar-awq ni khoer-awq sharnoeq paq-aer nga. Nar, tiqpov lawr nar, iqnan garma pov duq mawf nar-awq ni yadawq aryamq Miqyaer-anr aryamq-anr dawq-euq yadawq nga lawr, Miqyaer aernaeq laf gar yadawq nga lawr. Nar, nawr Miqyaer naeqlaf-eu duq-awr nawq-anr ghaq siqduq-a nar beu OK, ไปเลย secure. Nawr garma pov duq nar le-awq ghaq da. Garma pandanr naeq. Aermawf jeq nar heu heu nar-awq, nawq garma irnya maer de laer nar beu secure nga lawr. Yadawq maer de aer nar beu siqsawr nga lawr. Or maqngeur-a heu nawq garma maqngeur-a stop, nawr maqir nya, nawr maqcan nya aer nar beu yawnae nga yadawq nga. Dawq jir maqloq nga maqir nya nga. Aerkhawf ni, Friday heu lawr, tiq yawjawr nav yawner taef maqjav, yawjawr nav yawshuir taef maqjav, yawjawr nav yawnyoer taef maqjav lawr. Tiqghae nar laer caevpaq, iqnan nawq nga daefzir lawr, garma heu lawr, pov duq saw nar nawr leganr ngae saw nar, Friday Friday deuq tiqcanr taef jav mq nga, nawr leganr ngae saw nar jar tiqpov par ir nar-awq ni tiq ghaq parya naqler laer lawr. Leganr le saw nar, heugar nawr pov duq-awr nae OK, heugar heu duq-anr nawr pov duq nar Miqyaer tiqpaw jir jar nawr par sheuqghae nar OK, heugar guiqlanq pyeuf-eu mae, jar tiqgar nawr parya ir-aer nar-awq ni Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a. Aermawf-eu jeq-a lawr, ngaq-euq daefzir, ngar yaqkov gar mr jawr ghawq ni, Miqyaer kur-eu mirnae yaerdawq kawq nymr-eu jeq ha-aer ya oe keuv-anr nae nymr gar mr nmr nga. Aqgeu ngae Miqyaer ngaq-anr OK, yaerdawq kawq nymr-anr nae nawr nav-anr nae deugar guiqlanq pyeuf ir-awr laer Miqyaer ngaq-anr khaer nar khawf ni ya ir mae lawr. Aermawf-eu jeq-aq, heu Friday Friday lawr dur-aer ma daefzir lafkhoer lawr, Miqyaer-euq tersar heu narhaq nya heu aryaer huiq nga. Nymq-mr nawr Miqyaer aryaq-anr dawqnmq-eu nar ghawq ni siqsawr nga lawr. Nar heugar nawr jawr nae yamr aryaq-aer nawq gharduq siqdaeq nga. Heugar lawr Miqyaer aryaq-anr dawq-awr nae mr-eu ghae-aq lawr, guiqlanq pyeuf-awr nawr hawq guiqlanq aqcawq gharduq hawq guiqlanq pyeuf nga. OK, tiqnan gar nae siqkeuv nar-awq nawr ya can mae nar-awq ni can-eu ghaq lawr. Nar heu Friday Friday-eu tiqcanr taef jav mq-aer nawr can ganr le ngae. OK, heugar nav-anr nae nawr tiqpyawq-anr ya parya ircaf-aer nga de tiqgar guiqlanq ya pyeuf nga jeq nawq move, arlawq, ya ircaf nya nga. Aermawf jeq tiqgar tiqcanr taef-aer naqnaq-eu maqjawr ni lawr. Nawr ngaq daefzir artiv ya gor lar nga. Guiqlanq saflar paw mae nuima-eu ma yawcir dzaq navluf lawr, artiv gor lar aryaer huiq nga lawr. Heugar heu artiv gor lar nae sheuqmaeq-eu ghaq aqsur ghaq nga laer nar Miqyaer nga. Nar Friday Friday heugar lawr toeq tsawrhaq jawr nga. Nar heumyav nae tiq laer heumyav nae tiq heumyav nae tiq laer lawr. Maqngeur nar duqduq duqdur coeq duq jir nga lawr. Loq-awr loq keuv teu maqir nya lawr yawqgar ma. Teumirnae, aqtavlaeq maqjav gharduq lawr naqler-awr nae dawq-awr nae ya ir taf. Nar, aermawf jeq aqdui ha daefzir lawr, 2023 khof jir-awr nae 2024 khof-anr lef-anr ngae tiqjawr, Miqyaer lafkhoer ghaqnaq yur-awr aermawf gaq, Miqyaer nae aryaq yur-awr siqdaeq lawr, Miqyaer nae aryaq yur-awr, Miqyaer lafkhoer dawq-awr nae OK, Miqyaer lafkhoer dawq-awr nae Miqyaer aernaeq laf lar siqkeuv-eu Miqyaer aernaeq laf nar beu mr tawf le-awq lawr, janr tawf le-awq lar, le tawf le-awq lawr. Nar, heu 2023 khof lafkhoer Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu lof-aer, 2024 khof lafkhoer ni Miqyaer yawshuif shuif laer panmaeq nae nawq guiqlanq saflar paw artiv gurlar ni Miqyaer sheuqghae naeq mae lawr. Tiqdeuq lawr nar, awrtov nar jawrduq yaer caev par laf heulof jir aermawf maqngeur-a lawq. Aermawf-eu jeq-aq nawr aqgar jawr-awq ni khoergar jawr-eu khoer, khoertiv-anr tae maqjawr ni artiv ya gurlar nga. Aqgar ya gurlar nar, tiv guiqlanq saflar paw artiv ya gurlar nga. Aqjox ya gurlar nga nar Miqyaer nae cawqcawq taf heu artiv ya gurlar nga. Nawr Miqyaer aryamq ya bif peuq nga. Nar, Miqyaer aryamq bif peuq-awr nae Miqyaer nae cawqcawq taf nya nar lawr, nawr aqgeu jeq ya mr caf le-eu, aqjox ya janr caf le-eu, nuima aqjox ya taqle khoer Miqyaer lafkhoer dawq-awr nae, Miqyaer nae aryamq yur ngae tiqjawr, Miqyaer lafkhoer dawq ngae tiqjawr, Miqyaer aernae, or, ngeur mya Miqyaer-awr laer siqduq-awr povduq nar, paer tawf nar-iq kaq, ler tawf le-awq-a. Jawrduq jawr caev par-eu laer, awrtov nar gar maqpar jawr-eu gar tiqgar caev tiq-a, heulof caev par jeq aermawf, heulof caev par gar aermawf maqngeur-a lawq. Aryamq tsaqlar nae Miqyaer jawrduq jawr ghawq bi par nar ghawq ni par-awq-a. Aerkhawf ni nawr heugar aqgar jawr nar heugar sarjax zif-awr nae lawr, Miqyaer nae cawqcawq lafkhoer sarjax zif nar Miqyaer lawr nawq-anr tiqtiv taef guiqlanq saflar paw artiv sheuqgor naeqlaf ngae tiqjawr lawr, nawr guiqlanq pyeuf nya dzaeq lar-awr aqcawq gharduq aqcawq-anr khawf ni guiqlanq pyeuf khoer mawrlar mae lawq. Teumirnae, ngar iqnan yaerdawq kawq nymr jawr le-eu lawq. Ngar ghawqmya jeq Miqyaer lawq, par naeqlaf-awr nae artiv ghawqmya jeq sheuqgor naeqlaf mae lawr. Nar nuima taq jirdzaq-awr khawf ni Miqyaer ghawqmya jeq maeqnaeq laf mae. Ngar heu navmaqtser Miqyaer nae yabi maeq siq-a lawq. Heu navmaqtser nuima jir lov ni taqnya larni, nuinanq ni yaw-anr lafkhoer mrnya sharnya larni lawr. Nuima taq heu jir lawr tsaqtsaq ni ya dzawgeuf mir-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Ngaeq-eu awq nga laer mr ngae tiqjawr maqawq-aq de-a lawq. Teumirnae ngar taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni nuima taq-eu jirdzaq nae ya laejae-eu jeq khawf ni javlar taef-a. Heu nar beu guiqlanq saflar baw artiv tiqtiv par gor larni gharduq lawr. Khawrsawq sawq lov dur nga lawr Miqyaer nae lawr. I text lawr. Saqmawr pyaeq deuq lawr miq-awr baw paya, diqdaq aq-iq diqdaq pyaeq lawr aq-iq nar diqdaq taef ya deuq lawr ma. Ni diqdaq pyaeq lawr maqawq maqawq maqtser diqdaq maqbae ni-a ma. Nawr arbof sawq ngae maqsawq paq keuvni heugar taef ya jawr nga lawr. Sanqpaq nar meuq jar tiqtiv davle ma. Guiqlanq saflar paw jir Miqyaer lafkhoer cawqcawq taf nar Miqyaer tov-aer artiv tiq artiv sheuqgor naeq-eu lawr. Aqnuima taqnya dzaeq lar. Aermawf-eu jeq nar beu arsiq ghoeq siq lawr. Yawshawr saflar arsiq khoer siqle-eu lawr. Nuima siqle khoer yawqha gharduq guiqlanq pyeuf, aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae lawr. Teumirnae jaceuq 119 deuq yaf ngaq lafkhoer taq-euq, nawq-eu dawq-aq ngaq-euq aqkuir-eu gharduq cirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Heu nar dawqcar khawf jav mae lawr. Nawq-eu dawq-aq ngaq-euq aqkuir gharduq cirkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Dawqcar-eu mir jav mae lawr. Heu lawr, aqdui aqdui shaqzanq guv gar-anr garma maqdanr pyeuf-eu ngae lawr, Miqyaer-eu dawq heu nawq ngaq nuima lafkhoer anr nae gar anr taq nae nawq ngaq nuima lafkhoer jir uiq taq nar Miqyaer dawq heu pumq laer dovlar ngae tiqjawr garma khoer panlar laer pov dov-awr nae le tawf nya mae lawr. Yawshaef laer ngae, yawsanr lafkhoer yawshaef byaqnaeq taq maeqshi paw aqjeq jav nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a lawr. Nar teu aqkuir gharduq cirkhmq pyeuf laer ngae tiqjawr, aqkuir-eu yawjawr nar aqdui ha ya can-eu garma pyeuf nga lawr. Aqkuir-eu garma pyeuf ngae tiqjawr, kuirtof tiqtof khar nawr tiqtof khar ciq ngae khar ciq ngae lawr. Miqyaer dawq heu nae nawq-anr sheuqmaeq naeq, Miqyaer ngaq-anr sheuqmaeq naeqlaf mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr sheuqmaeq naeqluf mae laer Miqyaer-eu dawq heu lawr, nawq ngaq nuima lafkhoer gar anr taq nar Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Miqyaer-aq ngaq-euq garma sheuqghae naeqlaf Miqyaer pyeuf mae laer lawr. Haeq heu yawqhar yawqha khawf ghaq bif lof-aer lor ngaeq ngae le ngae tiqjawr, Miqyaer-eu dawq teu nawq ngaq lafkhoer daeflar-awr nae, lafnyir pawqkeuv daef dovle-awr nae, aqcawq gharduq khawf ni lawr garma panmaeq ghaq bif lar nya. Teumirnae aerlawq nyiq jeq tiqjeq cawq naeq-aer ir-awq. Nawr garma tiqgar bawdov ir ngae tiqjawr cawq naeq ir-a lawr. Lmrboq ghae jeq mae lawr. Nuima khawf lmrboq-aer jav, yawqha tiq ghaq taef ir nar lawr, teulof yawcuf cuf laer tiqjeq ghae mae. Nar tiq ghaq taef ir nar khawf ni lawr, byawq maer laf nar garma dov nar tiq ghaq taef dov nmr maqbyawq nya ngaq gharduq nar lawr. Aerkhawf ni tiqgar paw ir-awr ni tiq ghaq taef ir nar maqbyawq nya. Awr ni bafma ir laf cawq baw tsawrbaw ir teu nar lawr, yuf khawf dzaq khawf dawr khawf dawq khawf ngaeqcawq nya lawr, cawq baw tsawrbaw ir teu aqyaer huiq nga. Haeq gar heu garma dov-eu khawf muiq-a, tiqgar paw ir khawf muiq-a. Cawq nae ir nar muiqdzaeq lawr-aer, iqnan nawq ngaq daefzir gharduq cawq Yeqsur-eu nawr ya dzeur ma. Nawq nae cawqcawq naeqlaf aqmyanluf, nawr noeqshaq ngae mae laqkhaq caer mae yawtser jav navluf aqmyanluf jawr naeqlaf-awr nae, nawr ngaeqcawq nya, nawr ngoer ngae khawf ni nawq-anr ngoer caw naeq-awr, nawr laqkhaq caer ngae nawq nae laqkhaq caer caw naeq Yeqsur Kali nawq naeq-aer jawr ma laf laer, nawq-euq ngoer caw, nawq-euq maqshir tiqshir cawq Yeqsur nawr povmawr jawr-anr povduq dzeur ma laf laer. Nawq garma, nawr garma dov-ir ngae, nawq nae tiqjawr maqcan garma pyeuf lof khawf ni, Yeqsur Kali nae nawr can ngae tiqjawr Yeqsur ha yawqjeq navluf siqnya-awr yawqjeq navluf pyeuf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, haeq aqyawf ghaq ghoe ngae tiqjawr lawr, aqdui ha tiq ghaq taef maqnga, or Yeqsur ngaq nae jawr mae, Miqyaer ngaq sheuqghae mae laer haeq lawr, lmrboq ni ghae-eu nuisar khoer hmq lawr, pyurshuir saer nae maqya caev nya aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Haeq gar Yorhaq deuvma 15 deuq yaf 15 lafkhoer lof-aer taf mae. Aqkar nar-aq, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav-aq yawsanr aqjeq mrluf-eu la laer maqsiq nya. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaqda-anr nae kharya gaq-euq yawqjeq navluf nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Heunar Yeqsur Kali nae ngaeqdawq pyeuf mae lawr. Yaqkhav nar, yawsanr aqjeq mr-eu laer maqya siqnya nga. Aerkhawf ni cawq nar lawr, yawqha aqjeq mr-eu, aqjox mr paq nga laer lawr, bawqdzaq bawqdzaq mrnya nga. Nar Yeqsur Kali aqkar nar, iqnan nawq ngaq-anr lawr yaqkhav laer mqpaq-eu cawq laer kur ma nae, Yeqsur aqyawf aqjox pyeuf mawf laer nawq ngaq daefzir aernaeq laf aqgor siqlar nga nar, yaerbof gui guiqlanq shar ngae, Yeqsur nae cawqcawq nar, Yeqsur aqjox bidaef mawf nga ngaq-anr, Yeqsur aqjox janrpaq nga laer yawqha pyeuf mawf-eu jeq yawqha mr mawf-eu jeq dawqtawv Yeqsur-anr naeq-aer jacawq nya mae, bawqdzaq nya mae lawr. Aqjeq mirnae, nawr tiqgar paw ir ngae khawf ni Yeqsur nawq maeqhu can-anr nae sheuqghae naeqluf mae. Nawr noeqshaq ngae khawf Yeqsur nawq-anr dawqpae jawr nae nawq-anr byacov-awr nae, aqbur taqnoeq shaq, li-or taqnoeq shaq de laer ngar nawq nae jawr ma laer ghaq bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Nar, nawr garma dov-ir ngae maqaer, aqgar ir khawf ni nawq nae aqmyanluf cantae-awr nae nawq nae aqmyanluf jawr naeq-eu cawqcawq naeq-eu Miqyaer pyeuf mae. Nar cawq lof khawf ngaeq ya nar, ngaq gharduq nar, heugar heu yaerbof heudeuq yawduir ma-aer ghaq pyeuf nya. Ngar nuima lafkhoer kharjav-eu jeq lawr, Miqyaer-anr ngar dawqtawvluf aernaeq ma. Miqyaer-or laer ngaq-anr, ngar 2024 khof lafkhoer janrmawf-eu smr jeq oeq jeq bofdov, oeq ngaq jeq bofdov taq-aer lawr. Naqma tif-aer lawr, Miqyaer-or ngar nawq nae cawqcawq-eu heu heunar maqtser, artiv gorlar mawf nya laer lawr. Miqyaer nae cawqcawq-eu heu hmq heunar maqtser jav mawf mya laer lawr. Nar, Miqyaer-or laer haeq gar heukhof lafkhoer lawr, aqbur yaq-euq baf garkawv ngar ya can tae mirnae, ngar Miqyaer haeq laer aernaeq-ir. Miqyaer-or laer ngaq-euq taq-ir dawq khawf ni maqgui nae nya de laer, aqcawq ngaeqlar ngae jawr-aq guiqlanq tiqkhaer ghovshaw lar ngae khof nya khawf ni lawr, bof hawr-eu aqcawq nae bof laf-eu maqgui maqjawr mirnae maqgui nya nya maqbof nya nya laer lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-aq taq-ir dawq siqnya-awr bofnya-awr yawqjeq navluf janrnaeq nya Miqyaer mae lawr. Nar ngar heukhof lafkhoer yawqghaq khof bya nar baf tiqjeq ya tawq-a laer mirnae Miqyaer-or haeq gar baf tawq heu garkawv nawr laeqhmq naeqlaf laer lawr. Ngaq-anr sheuqmaeq naeqlaf, aqjeq jeq ngar ya laeqhmq-a laer lawr. Maeq naeqlaf Miqyaer-or laer. Nar, baf heu ya janr ngae lof-aer pyurshuir maqaer lawr. Miqyaer-or nawr laeqhmq naeqlaf mae laer jan ma laer lawr. Nar, heukhof lafkhoer aqbur yaq-euq arbof jawr arpoeq lawr. Miqyaer-or nawr laeqhmq naeqlaf mae laer jan ma heudeuq lawr. Heu, nar, ngar yabif khof-eu jeq lawr, yabif khof-eu jeq, pyurshuir maqaer, geujeq maqkaq lawr. Heudeuq dawqtawvluf heukhof lafkhoer ngaq-anr, ngar janrmawf-eu jeq lawr, ngar pyeufmawf-eu jeq Miqyaer-anr nae cawqcawq-awr nae 2024 khof lafkhoer ngar janrmawf-eu jeq Miqyaer-anr aernaeq ma lawr. Nar, Miqyaer-or laer, ngar nya mar ya daefzir nawq lafkhoer jav mirnae, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu lawr. Aqda Miqyaer lawr, ngaq gharduq nar lawr, Aqda khawf pyeufnaeq laf-awr, Miqyaer khawf, Aqda khawf pyeuf, Miqyaer khawf ni ngeur mae lawr. Aqda Miqyaer khawf pyeufnaeq laf, Aqda khawf pyeufnaeq laf-eu uqtaf, cawq khawf pyeufnaeq laf-eu mae lawr. Nar heukhof lafkhoer ngar noeqtmq nae jan tiqjeq-aq, ngaq nae noeqtaq-eu, ngaq nae ngar pyeufmawf-eu arpyar navmaqtser Miqyaer nae laeqhmq taq arpyar aqpuq dzaeq mae laer ngaq jan ma lawr. Teumirnae, haeqlof-aer lawr, Miqyaer nae cawqcawq taf ngae tiqjawr lawr. Aqjox ghaq nar yaerbof gui guiqlanq shar heu yaq jav nga iqnyir deuq lawr. Nar Miqyaer nae cawqcawq iqnan Miqyaer aqjeq ngae, ghawqmya pawf gardzaq garkawv dov-ar ngae gardzaq garkawv lafkhoer Miqyaer jawr mae aerkhawf ni tiqpov nav lawr. Aqdui ha lawr, cawqtoeq cawqtaq jav nya nya-a lawr, tsawrhaq yaq pyeuf mirnae aerkhawf ni Miqyaer-aq ghovshaw mae laf nar ghovshaw mae-a lawr iqnyir deuq le. Nar, heu nar beu ngaq-euq ngaq nae-euq Miqyaer ngar 2024 khof lafkhoer janrmawf-eu jeq lawr, maqdov nae aernaeq jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq khawf ni jav lawr maqsiq, jav taef-a lawr. Teumirnae Miqyaer-aq, yawqha-eu cawq Yeqsur Kali nae aqkhoertav kamq shir-eu iqbax gharduq taef meuq nargawr yawqjeq navluf yurjir-eu heu-aq, nawr ngar aqyawf naeq-aer Miqyaer nae cawqcawq taf khoflar nyani Yeqsur Kali lawr tsawrkaq geuv-awr nae kamq shir-awr nae, iqnan Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer nae tsoftsaf khof nya lar-awr, haeqgar Miqyaer nae tsoftsaf khof nya ngae tiqjawr, Miqyaer yaerbof yaerdawq gui ngae ghovsiq ghovshaw nyani lawr, Miqyaer aqjeq nga nae ghovshaw nyani, maeqnaeq tsovnaeq lar sheuq maeqnaeq lof-eu aqsur ghaq nga aernar yawshawr saflar nga-a lawr. Teumirnae yawshawr saflar nan nae aqdui ha-eu yaghoe nga. Nar nga lawr, yawshawr saflar haeqgar ngar yaerbof gui ngae, nawr ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf panmaeq naeqlaf, nawr maqpan maeqnaeq nar Miqyaer ngaq-anr aqjeq aernaeq laf laer ngaq-anr maqsiq nya nya. Teumirnae garma hmq hmq lawr, nan nae aqdui ha yapov nga Miqyaer lafkhoer aqdui ha yawdaef daef ma aer ngae tiqjawr lawr. Nar heulof yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer nae cawqcawq taf heu nan nae yanya nga. Aqdui aqyawf jir lafkhoer beu yawqha miqsawr yawnyaf maqaer yadeuq nae beu yawqjawr navluf yamawr joer ya ngaeqcawq mya lawr. Teunav ni mawr joer teunav ngaeqcawq ni yawqha yaq garkawv maqsiq zir ya jav mya lawr. Yawqha miqsawr yaq garkawv maqsiq zir ya jav mya. Aerkhawf ni Miqyaer-aq lawr, nawr ngar ngaeq-aer cawq nar ngaeq-aer, Miqyaer garkawv ya siqnya dzaeq lar siqduq nya dzaeq lar-awr nae Miqyaer aqyawf aqsur ghaq le laer aqdui-anr parpan maeqnaeq laf nga tiqjawr garma povduq dzaeq lar nya. Aqjeq mr dav shar dav le paq nga laer lawr, Miqyaer-anr ghaq yur-awr nae lekeuv nya nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Yorhaq deuvma 11 deuv 6 lafkhoer jeq aertaq nga nar, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Nawr garma, Miqyaer-euq jawrgar, Miqyaer jawrgar le gha garma tiq kanr dan daef nga khoer-aq aqsur ghaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali. Yeqsur Kali-anr nawr maqhageuf ni Yeqsur Kali-anr maqtsov tsaf nar, Miqyaer jawrgar maqle keuv nya nga. Uqshoe aerlof-aer tsawrkaq bi Yeqsur Kali-anr baqdanae lawr, Miqyaer nae cawqcawq taf nya lar-eu khaq, Yeqsur Kali baqdanae khawf pyeuf-eu, Yeqsur Kali baqdanae-awq ngeur nae hawr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq gui ngae ghovshiq ghovshaw nya-eu yawshawr saflar panmaeq naeq-aer cawba nae mirmae. Teumirnae arlawq, garma pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr nawr povmawr maqlaq, povduq maqlaq. Yeqsur garma siq mae, Yeqsur Kali-anr povduq nae nawr hageuf dzeur-eu nar, Miqyaer nawq-eu daefzir, nawq ngaq daefzir aqjox bidaef mawf-awr aqjox bighae mawf laer panmaeq naeqlaf-awr garma yawjawr navluf panmaeq laf-awr povduq nyani nawr ngar povduq-anr cantae nyani Miqyaer-aq sheuqghae naeqlaf-awr cawba naeqlaf mae lawr. Teumirnae Maqtaeq deuvma 7 deuv-aq 13, 14 lafkhoer, nawmaf ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Aqjeq mirnae aernar, cawv ir-eu paw ir-eu garma jerlov ni ghae-awr, ghovkhaeq, ghovkhaeq, ghovkhaeq ghawqloeni dawr-eu mirnae, urler-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, daef-eu jeq jav-eu gar le-eu garma shaq-awr, ghovkhaeq khawf yawshuif mirnae povmawr-awr urler-eu tsawrhaq yawqjeq mae. Heugar nar byacaevni aertaq mae lawq, yaerbof deuq nar. Maqtaeq nuima 7 deuv-aq 13 nae 14 lafkhoer, ghovkhaeq, ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Aerkhawf ni tsawrhaq yaqmiq maeq teq ghovkhaeq yawshuif-anr aqma urler mawf nga lawq. Aqjeq mirnae nar, yawshuif mirnae povmawr khawf yawshaq, shaq-eu zanq ni yawshuif nar beu, shaq-eu zanq-eu jeq khawf ni ghawqmya jav-awr nae ghovkhaeq khawf yawshuif mirnae povmawr nae urler tsawrhaq yawqjeq gha laer byacaevni. Aerkhawf ni ghovkhaeq yawhuiq-awr nae jerlov ni ghae-eu gar nar tsawrhaq yaq urler yawmyaq nga. Or, ghovkhaeq garma jerlov ni ngar nar beu, yaler dzaeq mae lawr arlawq. Yawjeq majeq aqdui-aq, tiqgar paw ir ma laer ngae tiqjawr, garma yawhuiq nar beu lo can ghawq ni yaw-awq, aqjeq can ghawq ni awq ma. Garma yawshuif nar lo ir gar nae yawshaq, tsawrhaq yaq can-anr nae-awq yawshaq laer, mirtsaq khoertav nae garma nae tafler nae-awq nae heulof jav mae lawq. Aerkhawf, mqtav mirkhanq jeq lawq, garma, mqtav mirkhanq garma le-a tiqjawr, yawshuif aernar, yawshuif aernar shaq-eu zanq-eu jeq lawq, ghawqmya jeq ya tanqpuq nga. Aermawf jeq-aq, Miqyaer-anr povduq-awr nae Yeqsur Kali lef-a khoer-a, siqnae tser shawr naeq-aer nae smq nav smq ghofdaef lar Yeqsur Kali hageuf-eu tsawrhaq lawq, garma oerkanr povduq tsawrhaq lawq, shaq-eu yanq jeq maqjav laer maqngeur arlawq. Shaq-eu yanq jeq lafkhoer khawf ni nuisar ya-awr nae haeqgar lafkhoer nae garma pandanr naeqlaf Miqyaer pyeuf nga. Nar ghovkhaeq yawshuif teu-awr, ardanq bae ngae-aq yawshuif lof dur-awq ni le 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 nar nar garma teu laer jerlov ni pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga nar, Yeqsur Kali-anr yajawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf ngae tiqjawr, yawshawr saflar maeqnaeq tsov naeq-aer cannae tiqjawr, nawr garma-eu povdawr povmawr nae povduq shawr nar, nawq garma teu maqpar suf ni arciv saf arciv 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 laer huiqler nga arlawq. Miqyaer-aq, huiq-eu manr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer yawqjeq navluf pyeuf-eu mirnae, Miqyaer yawqjeq navluf khoertav mrlanr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nar tsawrhaq yaqmiq myav tiqbav ngae ardanq bae ngae garma yawdzer hmq-anr caer-eu myaqmyaq caer nga laer yaerbof byacaev aertaq mae. Garma yawdzer nar ngaeq-aer ir nar ngaeq-aer ir nar ngaeq-aer ir nar shuqshuq arsaq ngae gar nar tiqpov lar maqtaf laer gar anr-ir. Garma yawdzer mae laer can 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 nar beu, arsaq saq-aer ngae arsaq maqsaq muiq nya lawr. Nar nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq, garma ngaeq-aer ir nar ngaeq-aer, yawshuif lof dur gar nae ngaeq ir nar ngaeq-aer dzer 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 lar nae arsaq saq-aer ngae-aq laqkhaq caer nuisar-eu tiqbyan tiqlof nya. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-aq garma mae laer siqnya gar nae maqhageuf ni garma yawdzer-eu yawqha khardaef mawf daef yawqha kharlov, kharnoeq kharlov larlov daef-eu lawr. Daef daef ir arsaq saq-aer ngae-aq lawr taf laer aqgar saq-aer nga nar, seqpur lawr maqir nga. Nar teumirnae garma heu lawr, tsawrhaq yaq heu bi tser ngae-aq lawr, nuikhanr shiqshaq jir yawqha bymq-awr yawqha geufmawf-eu jeq taef maeqmyaq tiqpav tser-eu mirnae, arsaq saq-aer ngae-aq lawr, ghofkhof lar khawf yawshaq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr lof-aer ghaq bifmawf mir-a. Garma nawr aqgeu kanr tser le laer nawq naf jav nga lawr lawr. Aerkhawf ni bi pov duq mawf mir-a, bi pov mawr mawf mir-a lawr. Miqyaer garma-anr can-awr nae Miqyaer sheuqghae lof can tae-awq laer khawf ni ghaq bimawf mir-a lawr. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer mqtav mirkhanq-anr le garma pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae nuighaq maqjawr-a. Yaerbof lafkhoer byacaevni taq mae, ngaq-anr maqghoe nar Aqda jawrgar maqle keuv nya laer byacaevni aertaq mae lawr. Yeqsur Kali-anr maqghoe nar, Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae haeqgar aqyuif nyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a. Nawr ngar Yeqsur Kali-anr hageuf jawr-eu tsawrhaq gharduq nar laqkhaq caer ma lawr. Maqhageuf jawr nar-aq ni nuima paw nae Yeqsur Kali hageuf-awq laer ghaq bimawf mir-a de lawr. Teumirnae uqshoe daef-eu jeq laer mae lawr. Heugar heu nar beu daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq. Nawr daef-eu jeq yamawf nar lawr, shir-eu heugar nae nawr, heu nar beu daef-eu jeq shir heugar arbar hmq hawr nae beu byacaevni mawrlar nga lawr lawr. Daef-eu jeq nar aqsur ghaq jawr mir jav nga nar Miqyaer jawrgar jav nga. Nar, heugar heu lawr, arbawq tiqbawq aqdui ha ka ngae lawr, arbawq heu duqcir heu laer kawf taeq duq, ircuf teu maqkawf taeq duq teujeq maqjav nar arsaq saq-aer ngae lawr, shirkhav nga. Nar iqnan nawq ngaq daefzir lawr, duqcir ka naf heu, aqgar ya ka naf nga nar duqcir heu Miqyaer-anr maqka naf nar arsaq saq-aer ngae lawr. Daef-eu jeq maqya ni arsaq maqsaq muiq nya nga. Nar heu shir-eu jeq hawr daef-eu jeq, shir mirkhanq-anr nae daef mirkhanq-anr nawr le-anr mawf nar aqsur ghaq yaghoe nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yaghoe nga lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya hageuf nga. Nymr arbar-eu bar nar nawr shir-eu jeq nae daef-eu jeq-anr nawr le-anr mawf nar, gar lafyaf mawrlar nga lawr. Teu nar Sanqpaq Yeqsur Kali aermawf pyeuf mae. Yeqsur Kali nawq ngaq gharduq shirdan nae kakhof naeqlaf heu-aq, ngaq gharduq daef maqngeur tsawrhaq yawqghaq navluf ngeur mae lawr. Teumirnae nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar daef-eu jeq jav-eu gar maqle ir-anr nya nga lawr. Aqda Miqyaer jawrgar maqle anr nya nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mir-a lawr. Yorhaq deuvma 8 deuv 12 lafkhoer, Yeqsur aqyawfmaf-anr tiqpov par aernaeq-eu, Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq yawzanr-euq lafkhoer maqpar can-aer daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a. Ngar byacaev aertaq mae lawr. Yeqsur Kali-aq, Yeqsur Kali maeqnan cantae-eu tsawrhaq aqjeq nga laer nar, yawzanr lafkhoer maqpar can-aer yawshaef lafkhoer daeflar-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aertaq-euq mae lawr. Teumirnae aqgeu jeq yawzanr tanqpuq le khawfni, Yeqsur Kali sheuqghae maeqnan cantae tsawrhaq yawshaef lafkhoer daef mae lawr. Yawzanr teu-aq yawshaef-anr maqbae le-a. Aqgeu jeq yawzanr maqka Yeqsur Kali-anr maqbae le-a lawr. Yeqsur-aq yawqjeq navluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali hageuf janr, Yeqsur Kali ya janr nar, Yeqsur Kali sheuqghae lof-aer maeqnaeq tsovnaeq lof-aer yawshawr saflar sheuqghae laer cantae-awq laer aqyuif nyir deuq lof ghaq bifmawf mir-a de lawr. Teumirnae 2023 khof lafkhoer nawr aqjox daef yaf khawf ngae-a lawr. Dzeurlaf jeq bi dzeur ir-awq. 2024 khof lafkhoer nawr yawshuif shuif laer ghae jeq Miqyaer nae panmaeq-eu jeq, Miqyaer garma nawr maqpov duq nar nae pov duq lar-awq laer haeq bar 2024 lafkhoer kur mawf mir-a lawr. 2023 nawr kharnoeq kharlov lar nawq-anr daef yaf daef yaf nar khawfni, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, Miqyaer-anr haeq gar 2024 khof lafkhoer nuima mawr saflar dawqtawvluf yawshuif shuif laer daefpov daefpar mawf mir-a laer, ngar Yeqsur Kali-anr nuima pan nae hageuf ma laer nar khawfni, haeq gar nymrcif kurcawq ma de-a lawr. 2024 khof lafkhoer-a lawr, nawr garma pov duq-anr povmawr, Yeqsur lafkhoer nawr povmawr-eu shawq nar, haeq gar Yeqsur hawtsov taq-awr nae 2024 khof lafkhoer daef davle-awr lawr, canr davle-awq, nawq garma canr davle-awq, Miqyaer nawq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Haeq gar hmq nar-awq, nawr aqyawf yawoer tiq lof jawr mawf nya maqngeur nar, heu paw jawr mawf nya laf lawr. Heu nar nawr ngar tser gar nae ir nga lawr. Teumirnae arsaq saq-eu dawq-a lawr, nawq-eu garma povmawr-awq. Aqyuif nyir deuq, 2024 khof lafkhoer nawr yawshuif shuif laer yawqjeq navluf mae, daefpov daefpar mawf-eu tsawrhaq-a lawr, garma pov duq-anr nae povmawr ngae tiqjawr, haeq-eu khof lafkhoer ghawq Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae Miqyaer-eu lafkhoer ghaq yur-awr nae lawr, daef davle-awq laer ghaq bifmawf mir-a. Ngaq gharduq nar-a lawr, ngar khawf 2023 khof lafkhoer ghawqmya jeq dzawgeuf ma-a lawr, Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu jeq nar, 2024 khof lafkhoer ghawqni, yawqha nae maqcan-eu garma pyeuf mirnae Miqyaer ngaq-anr yawshuif shuif laer tiqtiv par sheuqgor naeqlaf-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf taef-a laer jan ma. Miqyaer-or laer haeq laer ngar yawqjawr nav guiqlanq shar-eu jeq jav ma-a lawr. Ngaq-anr aqyawf tiq lof taev maqjawr mawf nya laer lawr. Aqyawf tiqcanr taev maqjawr mawf. Aermawf jeq-aq, guiqlanq saflar paw mae-aer, heutiv taev maqjawr nae, tiqtiv par sheuqgor naeqlaf siq Miqyaer-anr ngae tiqjawr nawr shaqyanq tiq maqjav laf nar maqngeur-a, iqnyir deuq jav mae. Aerkhawf ni shaqyanq khoer lafkhoer nae Miqyaer jawr, Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf ngae tiqjawr nawr artiv tiqtiv-anr le ganr le nya mae. Nar, guiqlanq saflar paw mae nuima, nuima ghawrmawr dawqtawvluf lawr, nuinanq nuiyaw-anr nya Yeqsur Kali, Yeqsur Kali lof-aer, Yeqsur Kali nuima taq lof-aer taqnya jeq larni, Yeqsur maeqnan can nae nar lawq, Yeqsur-euq saevdzeuf Yeqsur lof-aer durlarni aqsur ghaq cawba naeq nga nar, Miqyaer yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nae cawba naeq. Miqyaer aqgeu jeq-ir bidaef mawf aqjox bighae mawf-eu yawshawr saflar maqpanmaeq maqcawba nar, nawq ngaq gharduq garma povmawr-aer maqawq nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu haeq laer ghaq bimawf mir-a. Nawr Yeqsur maeqnan cantae ma laer nar, Yeqsur lof-aer durlarni maeqnaeq tsovnaeq laf, Miqyaer yaq bipyeuf larni, bipyeuf lar, Miqyaer yaq pyeuflar-awr nae, Yeqsur lof-aer Yeqsur Kali nuima taq lof-aer taqnya larni maeqnaeq tsovnaeq ghaq nar yawshawr saflar pyeuf nga. Teumirnae nawq ngaq daefzir yawshawr saflar ghaq ghoe nar, arlawq, haeqgar 224 khof lafkhoer ngar jan ma. Miqyaer aqjox bighae maqjox aqjeq maeqmawf guiqlanq sar-eu jeq artiv gorlarni, Miqyaer sheuqgor naeq ha yawshawr saflar nawq ngaq cawba nae, nawr ngar garma heu candav lef ngae lawr. Tiqjawr-iq maqcan haw garma pyeuflar ghawqni, Miqyaer jawr mae, Miqyaer sheuqghae mae, Miqyaer ngaq-anr cawba naeq mae laer dui-a jan-anr nae Miqyaer nae aryaq yur ngae tiqjawr povmawr povdov-awr nae yawshawr saflar sheuqghae nae cantae le-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae nawq garma povmawr. Gar nymrcif ngaq nae laqkav lafkhoer jawr aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, garma povmawr-awq arlawq. Povdov-awq. Heugar heugar laer maqngeur, nawr ciqcur savni jawr, Miqyaer aryaq-anr dawq-awr, Miqyaer nawq aernaeq lar ngae tiqjawr, povduq-awr povmawr ngae tiqjawr candav le-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq, aqyuif nyir deuq le. Teumirnae nymrcif-eu gar ngaq naeq-aer lawr, aqjeq myav ngaq jawr nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Ngaq nae tiqkawv lof-aer jawr-awr nae, tiqkawv jeq narhaq naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf. Yawqha navluf tiq ghaq tiqjir za nae ghaq za taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Ngaq-euq daefzir ngar garma povduq taq-awr nae, Miqyaer lafkhoer sarjax zif lafkhoer ngar can ma arlawq. Nar Miqyaer ir-awq laer nar ir-eu taef ma arlawq. Miqyaer mr-awq laer nar mr-eu taef ma. Ngaq-euq daefzir lawr. Aerkhawf ni ngar kharjawr gar kharmr gar lawr, Miqyaer-anr gaq lafkhoer sarjax zif-awr nae mr ma shar ma laer noeqtaq ma lawr. Teumirnae aqjeq janrkhawf ni Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae lawr, nawq ngaq daefzir-awr sarjax zif-eu lafkhoer yamr yashar nga lawr, aqyuif nyir deuq. Teumirnae ngaq gharduq nar Miqyaer-awr laer 224 khof garma heu, ngaq nae maqcan garma pyeuf mirnae Miqyaer-awr nawr maqsheuqghae naeqlaf nar nawr-aq maqjanr nya nya laer lawr. Teumirnae Miqyaer nawr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf tiqjawr maqcan garma pyeuf lof khawf ni, Miqyaer-awr nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae maeqnaeq tsovnaeq aqtiv tiqtiv par sheuqgor naeq mae laer jan ma laer. Nar yawqha uqshoe aer-eu yawqha pyeuf mawf-eu jeq geuf mawf-eu jeq loq-eu jeq lawr, Miqyaer-anr aqdui ha-anr cawq laer kur naeqlaf mirnae yawqha Miqyaer-anr aernaeq nya mae laf nar aernaeq nya mae lawr. Aerkhawf ni aqdui ha nae noeq-awr nae laeqhmq taq-euq navmaqtser, Miqyaer nae laeqhmq nae bifnaeq lafkhoer hmq caev mae, aqyuif nyir deuq lawr. Nawr ngar maqya laeqhmq arpyar maqya nya laf laer lof-aer mawf maqngeur lawr. Arpyar jav-awr nae ya laeqhmq mae. Aerkhawf ni aqdui ha nae arpyar jav navmaqtser Miqyaer-aq muiqdzaeq jeq arpyar jav mae lawr. Aqdui nae tov nar jeq laeqhmq maqloq-a heulof jaer mawf maqngeur lawr. Nawr arpyar ya jav, ya laeqhmq-aq arpyar ya jav. Tiqjeq maqjav gar lawr. Tiqjeq maqsiq maqjav gar Miqyaer janrnaeq heulof jir maqngeur lawr. Nawr ngar arpyar ya nya-awr aqjeq pyeuf mawf aqjeq mawf arpyar jav-awr, nawr ngar khawf ni ya mr jir jav jav-awr Miqyaer mr jir jav jav nga lawr. Aerkhawf ni Miqyaer arpyar-aq huiqdzaeq-awr muiqdzaeq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf le, aqyuif nyir deuq le lawr. Teumirnae nawq ngaq heugar 2024 khof nawr ngar arpyar daq-eu lof-aer mrpyeuf nyani le, pyeufler nyani le ganrni nae cawba naeqlaf ghaq Miqyaer mae. Tiqpov nar yawqha nae laeqhmq taq-eu lof arpyar maqpyeuf nar ghaq baq baq-awr nae maqpar janr ma laer gaq juq-ir nya mya lawr. Heulof maqngeur. Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf arpyar-aq, aqdui-a nae laeqhmq naeqlaf laeqhmq taq navmaqtser muiqdzaeq mae lawr, aqyuif nyir deuq muiqdzaeq mae. Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr lawr, cawv-ir ni gardanr maqtsoeq ni janrnaeq laf Miqyaer maqngeur. Miqyaer-aq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqyawf dawq aertaq lof-aer Miqyaer-aq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae lawr, aqyuif nyir deuq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof-aer jawr nae nar daef aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. ဒီည ကျွန်မနဲ့အတူတူ ဒီလို လွတ်လပ်စင်စင်မှာ ရှိပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယေရှုနဲ့ကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ဝေငှတဲ့ ဒီခွန်အားပေးတဲ့အရာလေးအားဖြင့်လည်း ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယေရှုနဲ့ ခွန်အားရမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မရဲ့ ဒီအားနည်းချက်များရှိရင်လည်း ခွင့်လွှတ်ပါ။ ဒီအပြောအဆိုပေါ့နော်၊ စကားအပြောအဆို မတတ်ဘူးဆိုလည်း နားလည်ပေးပါ။ ဒီထက်မက ကျွန်မ ဒီစကားအပြောအဆိုလည်း ဉာဏ်ပညာရှိစွာနဲ့ ပြောတတ်အောင် ဘုရားဆီမှာ ကျွန်မ ဆုတောင်းနေပါတယ်လို့။ Haqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma lawq. Ngaq nae ngaeq le jeq jav nar khawf ni iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq de. Tiqpov nar nuinoeq her maqcoer ler ngae, yawlaeq laer heulof nmr heulof nmr maqbi noeq mawf nya. Miqyaer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq maqdur ler mirnae lawr. Ngaq nae ngaeq gar ngaeq le jeq jav nar khawf ni iqbax sarpyaeq ma de lawr. Ngar khawf ni yasiq tsawrganr-anr lafkhoer dawq ngaeq nyani laer Miqyaer-anr yawkaq kar guiqlanq shar ma arlawq. Teumirnae ghovshaw naeqlaf-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma ghawqmya pov ngaq nae ngaeq-eu gar khawf ni maqghovshaw ler nya deuq khawf ni jawr lawr maqsiq arlawq. Aerkhawf ni ngar heu navmaqtser ngaeqshaw nyani lawr, ngaeqsheu nyani laejae ma arlawq. Teumirnae gar gaq-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Gar nymrcif nar ghaq yurgeuf heugar saq ma. Teumirnae ngar guiqlanq nymr nymr tiqpov sar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq gar 2024 khof lafkhoer heukhawf khof lanr ni Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr-aq garma sheuqmaeq ghaq pyeuf-eu mae. Ngaq ha maqdaef shir lafkhoer Miqyaer-or, nawq-anr yapov mawr yasiq duq-awr nae Yeqsur Kali ya hageuf heu taf pyur jeq jeq tiqjeq maqjav. Yeqsur-or, guiqlanq huiqma nawr gaq nae kakhof naeqlaf. Hawr nae yawshawr saflar-or, nawr nae aqbur haq nae jawr nae maeqnaeq tsovnaeq laf lof guiqlanq huiqma aqgeu kanr ya can, aqgeu kanr maqya can laer, nawr garma heu maeqnaeq tsovnaeq lar nae sheuqmaeq naeqlaf guiqlanq ma. Yawshawr saflar deuq haer khof khof lawr ni khawf ni nawq lafkhoer anaeq ma. Sheuqmaeq naeqlaf-awq laer sharjeq khawf ni pyeuf ma. Haer gar nymrcif aqbur nae tiqkawv lof jawr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav khawf ni garma maqpov mawr deuq jawr nar nae pov mawr maqpov deuq pov duq-awr nae haer Miqyaer-or, nawq lafkhoer zifdan ni zif-awr nae maeqhu paw khof khof lanr ni ganr nya nawr jawr nae siq nae aqsiq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Haer gar nymrcif ghaq yabi gar ghaq yur gar heu danqbae-eu caer saqsaq ngae geu nawr jawr nae siq naeqlaf mae khawf guiqlanq huiqma. Haer gar nae naq-awr nae yawqkhav ngae tiqjawr khawf ni nawq danrbo lurbo yawqkhav-awr nae nyirsawq mrpyav lar nae nawq baetaq arnan shir yadaef keuv uqtaf irlar mrshar-eu jeq nar-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir nawq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar heugar ngaq nae mawrjoe heugar saq ma arlawq. Heujawr lafkhoer nar arlawq jawrnan jawr nyirsawq jawr jawr smq nan nar nyirsawq nar saqlaq arsanq nga lawq arlawq nar jawrnan jawr oeq mir ngae mir nar Miqyaer ghoer mr-eu saqguq heujawr nar maqjav nga arlawq. Aerkhawf ni lafsawq jav mae laf jav mae arlawq. Guiqlanq dawqmaeq khoer jav mae arlawq. Teumirnae jawrnan jawr oeq mir ngae mir nar lafsawq gar tiqkawv lof haw ma arlawq. Nar jawrnan ngae nan-awq ni haeq gar dawqpae jawr deuq nar khawf ni yaerdawq kawq-anr guiqlanq shar taf lar-eu laer kurcawq ma de arlawq. Danrtav nae oer nae gar meuq-eu gar mr deuq nar yaerdawq kawq-anr naqli tser laf-awr nae 12 nar keuv car jaceuq nae guiqlanq shar jav ma laer kurcawq ma. Nymr lafnyir pawnae lar-eu nae cawqcawq taf lar deuq khawf ni arciv ghawqmya jawrlar mae arlawq. Teumirnae haeq gar nawqha-eu paw oe-awr nae gar mr deuq khawf meuq-ar oe tsaq nar-awq ni yaerdawq kawq-anr oe nae guiqlanq shar taf le-awq laer khawf ni kurcawq ma de aqyuif nyir deuq de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf nymrcif uqcif yawmuiq-anr nae yawqkhav nae arlawq aqgar miqshawq yamr sar jeq navluf Miqyaer bosav luf-ur laer heulof-aer dawqsaq ngaeq ma arlawq. Nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma de arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq uqcif yawmuiq arlawq yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Miqyaer aqdui ghaq uqdzan dawqluf-anr mae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae aqdui kawq ghaq laer, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae bipyan-awr nae, gargar jeq bidzae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae aqdui kawq ghaq laer, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baw, Ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer kanqkanq bae bijav-awr nae, gargar jeq tiqdzae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae, aqdui khawf ghaq le. Ngar nyiq nyae maqpar pyeuf, nae nyae khawf maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr daef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyaq luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr daef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer.